Alizumma, bɛ ni laɣindi Yaa Naa bihi ni o yaansi yiŋ sambana ni maa, a mi bɛ ni laɣindi niŋdi shɛli. Alizumma ni Atani maa din kul ʒiɛla fa. Ʒii ŋɔ nyɛla buruchiinsi ʒiya, di nyɛla Gbɛwaa zuliya ʒiya, di nyɛla Dagbaŋ ŋmanpirigu ni Nanuŋ ʒiya. Domin a yi wum taachi ŋɔ a ni baŋ daliri shɛli din ʒili ti. Ti nia kuli nyɛla ti tibigi nam, ti tibigi Gbɛwaa zuliya, ti duhi Dagbaŋ Nanuŋ ŋmanpirigu zuɣusaa. To di zuɣu ti ni na kana ti za dabisi shɛŋa puni ŋɔ, kamani din bi sɔɣi ti zaɣ yino kam zaasa shɛm, ti nyɛla ninvuɣ shɛba ban zaŋ zuŋɔ kamani bakɔi diba anahi m-bala n-zaŋ li teeri ti kali ni taɣada maa yɛtɔɣa shɛŋa bee di yaɣa shɛŋa din ŋmani di sɔɣimi ka ti dii bi yihiri li polo, amaa ka bɛ gba pahi n-tibigiri ti nam. Di zuɣu a daa nya ka ti chaŋ ti zaŋ Mahamara Adianchina ka Monwa yili yini n-nyɛ o ka o zali yuli pam ka ʒi kariga. Yaha, a daa lahi nya ka ti chaŋ ti zaŋ Gukpɛɣu goonjɛnima na ka bɛ ti n-jɛm nam ka tibigi nam. Lala n-nyɛ li zuŋɔ dali la, ti daa gahi nuu boli ti ba Salim Kpaŋlana Zibilim Bandamda Tuuba n-kpuli yili yini m-bala ka o daa kana nti chaɣi ti baŋ ni bɛ gba mali bɛ ni tabiri sɔŋdi kali maa ni taɣada maa yaɣa shɛŋa ka di chani tooni maa. To di zuɣu goli muni n-kuli bala maa, lala ni ka ti na kuli be. Zuŋɔ dabisili ŋɔ ti yɛn labila ti sapashininima maa sani domin n daa yɛla kamani a yi kuli chana, a chiri yi kuli chana a ni nya ka so be o nyaaŋa yɛri pia ni ayi. Di pa shɛli nyin bi wumdi o ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa gba, ti pam beni ti bi niŋ zaɣa ni bana. Bɛ di ti yɛri a ti maa bini ni yihi kobo bee sampɔɣu zaŋ ti o. Kaman a mi pa ma ni yɛn yɛla ni o mali zaashee nayili bee o mali ʒishee nayili. O nyɛla ninvuɣ so ŋun gu tiŋgbani maa ka chuuta kam zaa ku tooi paai li. Di zuɣu yimina yuŋ wuntaŋ ni asiba din pa saanli n-zaŋ ti o. M be n-yɛli pam. Zuŋɔ dabisili ŋɔ ti gahila nuu boli Ibrahima Alhassan. Ibrahima Alhassan niriba pam mi o la waa puni Kumahi ka o ʒi Naantɔŋ. O nyɛla kaman wa yili yiinda ka zali yuli pam ni yɛri ŋɔ. Sapashin kam zaasa ŋun mi bɛ yili yiiniba maa, o ni saɣi ti ma ni Kumahi nyɛla ŋun zali yuli. To zuŋɔ dabisili ŋɔ, ti mini o m-bala duu ŋɔ ni. A be luɣili kam, nyin pahimi n zuɣu ka ti paɣi Naawuni o ni lahi zaŋ ti nyɛvili na hal ni zuŋɔ dabisili ŋɔ maa. Ti paɣiri n Duuma Naawuni ka ku niŋdi burichinnim mi maraaba a be Dagbaŋ Nanuŋ ŋmampirigu. Bee burichinnim ban be tiŋduya polo ka gbubi ʒii maa Facebook zuɣu ti niŋ sokam maraaba. Gbɛwaa bihi ni o yaansi ʒii maa n-na kuli bala. M ba Kumahi a maraaba. Tɔ! Tuuli yɛn zanila Zaa TV kpamba ni di tuntuniba zaasa zaani ka pɔha pam domi ti ni bɔla di niŋ yuŋ ka a yi naan tɔŋ n-kana ti ʒii ŋɔ ni zuŋɔ dabisili ŋɔ maa. Tɔ! M ba Kumahi ni kanna o mini Luŋa Amaru niriba pam mi o kula Kamon Luŋa. O be duu ŋɔ puuni ti puhiri bɛ zaa ni bɛ ni kpuɣi napɔŋ n-kpe maa na. Tuuli ti yɛn kpe ti diɛma maa puuni, di tu ni ti baŋ a viɛnyɛla pɔi ka a naan yi ŋme kuŋa Kumahi Kamon wa yili yiini la bee bɔhi ni yaɣ o yina ŋun lee nyɛ o, wula ka a yɛn zaŋ amaŋ wuhi salo maa viɛnyɛla? N zaŋ maŋ wuhi. Tɔ. Naantɔŋ ka n yina. Tɔ. N yab n-daa nyɛ Achiri Zibilim. Tɔ. M ma mi yuli m-booni Dam. Ka Maachan daa liri daa duɣi ka o mi dɔɣi ma. Din chaŋ nti nyɛ baaŋa m-bala. Di zuɣu a ba daa dirila sapashin nam? M ba daa dirila daasu yili. Daasu yili. Naantɔŋ daasu. Wa ka wula ka di kana hali ka a ti yiini kaman waa yila? N ni yɛn piligi yila maa, di yɛli ka ti chaŋ. Ŋun mi daa nyɛ di yɛli yi yini maa ka o ti kpi. N ŋahim mi n-nyɛ Jahafu Alaasan. Ka o ti yɛli n dapala bɔhimbili. A zɔnim maa ban zɔrila vi. A mi bɔhim li hal bɛ ti n-kanna ti kpuɣira. Din yɛn bɔhim ŋahiba, wula ka n yɛn bɔhim ŋɔ daŋ maa mali yi niŋ o bɔhibu? Kambɔŋ ŋɔ zuliya din ni ka o yina bin yɛla din yɛn shiri kpuɣi napɔŋ. N kuna ti bɔhim ba yɛlima n yab n-daa nyɛ Machɛndi Aliru. Ni bɔhi di saha ni bɔhi Machɛndi Aliru bia Sampahina Abu ka o yɛli ma Kambɔŋ yaa ka za bɛ zuliya nyɛla ŋɔ bɛ zuliya nyɛla ŋɔ. Di saha n-nyɛ n chaŋ ti bɔhi Kambɔŋ luŋ kura gba. Kambɔnsi ŋɔ dundoli yaa ka sa wula ka bɛ mɛra. Lala ka bɛ kuli wuhi ma biɛla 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 hali ka n ti baŋ. Yi maa n-kpuɣi napɔŋ chaŋ luɣ shɛli din tooi niŋ ka kambɔŋ luŋ ŋmɛra. Bɛ ni wuhi ma la ka n wum ni o ŋmɛri maa. Ni niŋ shɛm hali ti bɔhim li m-bala ka di dii mili ma. Dinzuɣu yi piligi li, a ni baŋ ni di shiri mili ma. Ka a ku yɛn buɣisi a ni pili yila hal na ti taai ni pɔŋɔ din paai yuma ala? Ni pili yila di paai yuun pihita. Di paai yuun pihita. Di yɛlimi ka n pili li. Hal n yɛli n daa bi mi ni n yiini yila. Di yɛli ka n pili li. Hal n ti yiini li ti nya n ni mili gba ʒi mali ma mi. Ti n daa pun yilila simpa yila zuɣu. Ka n dii yihi vi maa. To, to pumpɔŋɔ di tu ni ti kpe ʒii maa puni. Kuɣusi, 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 kuɣusi kamɔnanim ban zali yuya bɛ zuɣu ka ti ʒini ŋɔ. Amaa ti yɛlli kam ti yɛn niŋ li ti duu ŋɔ ni, ti bɔri ni salo maa baŋ ni ti malila ban su ti. Ti bɔri ni salo maa baŋ ni n-dan Yaa Naa n-su Dagbaŋ, ka di zooi ka o maŋmaŋ tooi nyɛ ŋun yuuni ʒii ŋɔ gba. To di zuɣu ni bɔri ni ti niŋ shɛm tuuli nyɛla m bɔri ni a ŋme kuŋa ka Naa Gbewaa baŋ ni kumahi be duu ŋɔ ni zuŋɔ dabisili ŋɔ. Tɔ! Kulaa ka mɔluŋa mala. Jaatima bin biɛɣu ŋɔya chɛ ka n puuni kpiɔŋ lan wuli. Yi balim ba bi ʒe shɛli ka tiri mi lan wumdi bandi chi zaa naa miri. Wuɣimila tibili ŋun maa lan wumdi yɔɣu yɛli zuŋɔ. Yi bali kpiɔŋ lan wuni. Ka m bali mi kɔŋko sanyaanu bi nya niŋdi kundi saɣim. Ninvuɣ yino ŋun daa karimbaani bɔhiri daa zaŋ o nyɛvili ŋɔ zaŋ taɣi kuɣusi Dagbaŋ puuni. Ti chɛbu ti pili kaman taŋgbandi ni nyɛla taribo bili zaŋ taali yubiɛɣu yoli. M ma mi daa nyɛ lihili Awusi maŋmaŋ. M bo daa luɣ ti bi lan wum o yɛla. Goliri o yiŋ maa ka chɛ paɣ bia. Bɛ ka Adamnim maa kpiɛrikpiɛri. Kpintari yiŋ li shintabi paɣ yiŋ bia. Awusi maŋmaŋ daa yɛli mali nyaŋ ma ku lan mali. Yɛligu bimbara yee tarimani kuɣusi gbamdi pa n gbam duna jaati ma bimbiɛɣu n bɔ na lugma ti bi kuɣusi yi shɛɣu ti chɛm li ban ka di yɛla ka ban bɛ n daa wum. Kuɣusi gbamdi ni pa n gbam duna nɔn ba lam ka tiŋ maagi a chiri wani la biɛɣu yee ŋun la dini neegi alikauli soli ŋun la lam bili mɔɣu wuntizɔri n daa kani. N kuŋ na pari zuɣu ʒini m-bali la. Puɣisi gbam ni paŋ gbam duna nɔ m-bali la n katiŋ maa. O daa niŋ li kambiriŋkama kambiriŋkama. Aba. To. Ka ŋmari daa yɛli tɔbu naa, ka ti zaa niŋ li dabba zuŋɔ. Wabayiri daa nyɛla bataŋ chiri wa n-dina kuɣisi. Janfa daa zaŋ nachimbi ŋɔ janfa suɣuri yaŋgi n-daa bala. Tummila taali ka a baŋa dindina. So yi chɛ suɣusu so yɛlli dali. M ba maa bi lahi chiri o dana yaa yɛmi n-di yaa yɛli. Wa mi le kpaɣichi daamani. Bɛ yɛla ŋɔ n kpaŋkpaŋ bɛ ku tooi yɛla dooni ni a bee dooni ni di mali woligu zuɣu. Kamina kofi nachimbi ŋɔ bataŋ naa saŋgbaɣira doo ti ka ka o yuli di kumbɔrigu wa ma yili daa nyɛ le ka pali naa yili yuɣuri daa bala m bo naa luma ti bi n bo bɔɣa dan su o. Zabi ʒiri wabila ye ŋɔla Naawuni bimbiri ye ŋɔla sanzali naan cheli alikauli so ŋɔla lambili mɔɣu gabiligu kaliwa di di paɣa nyaŋ bia di ŋmala bia wari ye dini n daagi. Bɛ kala duoni ninsal bi bi kaani duo ŋun bɔbiri buɣisi gbamdiri paai gbamdiri ya ya mi di ya yɛli biɛɣu ni. Yɛwa wabila nachima nɔmbali ʒirili nachima nɔmbali Gbɛwa bu kali ʒiri m-bali Pisiɣiŋ naa bu suhu nɔmbali katiŋ maa kpaliŋ suuli gburiga gburiga di pa n-taagi biɛɣu ni. Mam daa nyɛla daanbia wabila, nyamla Naawuni kpiɔŋlan tuma. Di bala Naawuni kpiɔŋlan tuma. Zuŋɔ ŋɔ Naawuni niŋ gbɛwa ŋan daa shili ŋan daa baɣili sala zu duo duo lan wumdi yɔɣu yɛlli zuŋɔ. Lala n-nyɛli ŋuna, o do yiŋa ka wumda. Ban biɛɣu saha yini na di saha malifa din galin ti ku suzum wuɣimi la tabili kpaliŋmaŋ zuɣa di ŋmanila gbiriga gbiriga di pa n-taagi. Yɛligu bambara ye, yɛligu bambara ye, tarimani m bi yɛla puɣisi la m bomsi yɛligu m ma niŋ baanga ka dɔɣimi baambili baanga puɣisi gbamdi ni paŋ gbamduna ma doo yi la n wumdi yɔɣu yɛlli zuɣu. To taali kamona a tihi ti kamona tarim gbandili yɛla ka balim ni a gbɛ waa to pumpɔŋɔ ni di bɔri shɛm Dagbamba mini ti yɛli Dagbaŋ sapashinnim kpam maŋa n-zaŋ bɛ nyɔɣu taɣi Dagbaŋ ti ku tooi yɛli ka tam Dagbamba mini Jaama ni daa zaŋ bɛ nyɔri taɣili taba dahin shɛli. Tɔ! Yi mi yɛli ti ni Kamona Wahu ŋun daa nyɛ ka ŋun daa diri Kamona kpamli di saha. Dinzuɣu m bɔri ni a ti Kamona Wahu mini Achiri Damba yɛla. Tɔ! M ma ŋɔ daa nyɛla wahu biɛɣu. Goma yili daa nyɛla sombili yili. A mi ka tari yiŋa sombili yili. Wahu biɛɣu ka tachi yi ti tɛli wahu biɛɣu yɛla di ma ma wali ni gɔgaligi dindali o mi la naachi damba. Bɛ dɔɣila ni noo mabia bɛ ʒini dɔɣi niri noo suuri yura. Din ʒini niŋ. Wɔɣibia kɔbila la ka wari gba dan yuriba. M bo naaluba ti ba naachi damba balibu. Ka o soobiri chira noo yuwa baba. A chiri damba nachimi. Hali wali dina bɛ nin polo aribuwa niŋ la gunguna yili gungbaŋ yiŋ la wari kum yili buɣisi gbandi ni gbangbamdina duwa ti kari di kum bɔrigi ziblim daa yaa noli lan wumdi yɔɣu yɛli ti shee buɣili di ŋmanila ka n daŋ bali ma. kum zunzuŋɔ. Gbamba yɛla puɣisi la m-bomsi yɛli o. N yab daa nyɛla achiri damba. Sapaɣ yi di mali ka bɛ galima, di sola nim biɛɣu galiga. Bɛ tuɣi daa pili ka di biɛɣu waa pam. Wa bɔhi daa so ni o chiri wa. Zibila ŋɔ ban damda. Wa yɛla di zooya pam. Wa ma yɛla niŋ di ko daŋ yili ka niŋ ya sombili yili. Puɣisi gbamdi ni pam gbamdi na doo ti ka di kom bɔrigi. O daa nyɛla tin shee buɣili. Shɛba yɛli tin shee buɣili ka ti yɛli tin shee buɣili ka n daŋ bali maa. Bɛ nyɛ biri kom baŋ din tom. Din suo doo doo yiŋ la ŋun o yɛla m ma maa bi daa chɛ di waŋ dana doo yiŋ la din ŋuɣi paɣa bia zuɣu o daa nyɛla kpaliŋmaŋ suwa di ŋmanila gburiga gburiga di pa n-taai m ma maa bi daa daa bɔhi yuli suɣula ma ŋmɛri suliŋ ka shɛli. Malifa duɣu yin di kpɛri guŋguŋ zuŋɔ daŋ yi kɔri ka yuri taba di gala zaŋ pa tantana aburafi ji lan ko yɛli la nyubu ti ba ti bini bin dan daa Kojo daa chɛla gbingbaligi bori kum yili suŋɔ o daa chɛfuya lan sigiri kpimba m-bo naaluba ti ba o mini la sɔgima n-ku sɔɣi bori daa so muɣi ba tampuli ŋɔ yaa baŋ ni nintarima lubu ti ba da lan wum yɔgu yɛla bin biɛɣu suu yɛla ka bɛ tari mani. Wara nyɛla sambori kujo ka bili mɛ diɛmda n ba yɛli la bala bala san wum yɛli biɛŋ ni din ti dali ka zaŋ ti jɛrigu kojo yuli n bala. Ka tachi boona chimi ya chɛla n dintoli yɛbu yɛla. N yabira nyɛla naa chirisibili m ban chɛ karima ni o kɔkɔnim yɛ buɣa tintili. Niŋ suɣulo ka kara ka ti viligi sangali ŋɔ tin kara ka a ti yɛli amaŋmaŋ yɛtɔɣa. To pumpɔŋɔ Ariboo maa n di yɛliya kamɔna Wahu na Achiri Damba ni kamɔna Taringbandili. A na mali yɛtɔɣ shɛli ni a yɛli zaŋ chaŋ kamɔna Taringbandili polo dama a di pun yɛli li. Ti zalimi li nimaani bee a mali yɛtɔɣ shɛli ni a yɛli zaŋ kpa di polo? Ni wum shɛli A na ŋme kuŋ nimaani bee di saɣiya lala? Tɔ! M-bo, tɔ pumpɔŋɔ, m-bo, tɔ pumpɔŋɔ ti yi Aribo, Dagbamba mini Jɛma ni daa zaŋ bɛ nyɔɣiri n-taɣili tab maa ti nyɛ bɛ ni daa zali yu shɛŋa hal ka ti yɛn ti bɛ nyaaŋa ban kana yɛla. To m-pɔŋɔ ti yɛn ti m bɔri ni ti naan tɔŋ ka a ʒiya m bɔri ni ti kulila tampiŋ bɔbili maa zaŋ tabili naan tɔŋ bɔbili maa. Pɔi ka ti niŋ lala burchinim ti ma bia Fuseni Isahaku o nyɛla ninvuɣ so ŋun ti tu Ghana cedis na. Burchinsi m-bala domi ti na bi yɛli ni yi timmi yi bina ni ka o pun niŋ lala maa ti puhir o. Fuseni Isahaku ti paɣiya. Sadat Tufeiro, Sadat Tufeiro gba sani 10 Ghana cedis ti paɣiya. To di zuɣu o yi ŋme kuŋ maa ka a suhu paligi a gba yin tim maa bini. A bini maa n-nyɛ din mobile money namba maa bɛ ni zaŋ li pana TV maa zuɣu ka a zaŋ niŋ na di puuni ka di ku bukaata ka ti baansi maa ni nyam. Pumpɔŋɔ ti yɛn kulila Tampiŋ. Tampiŋ Awusi Mahimaŋ. Tampiŋ Awusi Mahimaŋ. M-bɔri ni a teeli o yɛla. Wusi gbamri wala zaŋdi gbamda yi chɛli ya wusi maŋmaŋ yɛla. O daa chaŋla Naawuni boligu ni a saɣisi taɣikuro nyina ba ko, ŋun niŋ li m-mahi ni kuli, ŋun bi niŋ li m-mahi ni kuli, ŋun n-dɔɣi li a wusi alaasani, bani ka ti yɛli mali nyaŋma ku lan mali. Gɔduri ŋɔ yiŋa ka chɛɣu paɣibiya. Moya ŋɔ yiŋa shintabiya paɣibiya. Kpintali yiŋla diɛli gbana paɣ nyaŋ bia. Puɣisi gbamdi ni paŋ gbamdi ni bia wari ŋɔ di daaya mali nyaŋma ku lan mali. yɛla. Nya chɛli kamina m baŋ bɛ yɛla. N wa daa luɣi ba ti bɛ yɛla n wumdi o yɛla kuɣusi yi shɛɣu. Bin biɛgi saga yɛli yaa di saga kamina m baŋ ba. O ba yɛli daa nyɛla nyɔŋ kuli chirigi yili. Shɛb yɛli ma tuɣi saa ŋmani yili. Bin biɛgi saga yɛli yaa di saɣiya. A yi bali yɛ musa o saɣisi nyɛli binchɛra. O daa niŋla yaa yi bali musa o saɣisi nyɛli binchɛra. Kuɣusi maa zaa yiri o gba bela kpimbia puuni. O daa niŋla niŋmi saawara ka a yɛli daa mali. Bin biɛɣu saha yɛli yaa kuɣusi maa zaa yiri niŋmi saawara ŋɔ ka a yɛli daa mali. Yɛlilama wɔbila N bo daa luɣi ba ti ba ŋun ba jim dari mɔɣu kuɣusi yɛla, Saalim maa kuli maŋ kuɣusi yɛla. Bin biɛɣu saɣa yini na di saɣi yaa zuŋɔ, bɛ doyimli la n-wum yɔɣu yɛla kpimbia puuni. Ka tachi bɔɣu chiri waandina nɔmba lam ka tiŋ maagi. Malifa la din gani tim ku su zim. N kpe lu ka m baŋ lɔŋ mi ku lan lu. Bin biɛɣu saɣa yini na di saɣi yaa kpɛri kpe di bɛ kantiŋa. Puɣisi gba mi paŋ gbamdu ni bɛ o di maaya asibasi sa ye kumbuli ninvuɣu yino. M bo daaluba ti ba yɛla n wuli o yɛla. M ba yɛrigi ya balabala saŋ wum yɛla biɛɣu ni din ti be ka bɛ zaŋ ti jɛrigu din viɛli yɛn dam bini ti bi ti bi ye bin dan daa be bɛ nayili. Bɛ kuri doo ye bɛ bi gbaai la ye doo anashaara zabili ye di pan laɣim dabba biɛɣu ni bɔɣa biɛri bɛ so ni nɔmba lam ka tiŋ maagi dindali. A nya bɛ ka bɔri kum ka n tom saa ŋun niŋ bo. M ba bi tarimani di pala jaama da ʒiɛɣu zuɣu maana a yɛda gbaŋ zaŋ tabili gbaŋ pirigu zuŋɔ n bɔna koli ka n baŋ yɛli din toli yɛli yɛla yi bi chɛla din toli yɛli yɛla gogaligi n baɣa bala ya ka nyɛla kamina a yiri o bili toli n o bili maan to so tɛrigi paa yiŋ ya zaɣisi dɔni ka mɔri daamalan daamalan ka bɔ o bili toli n o bili maan to ti yɛn ne kparikpari da wuma sɛn Kamana yiri paɣabi kamana yiri daa sabiri ka dali kamana kalim kamana kalim daa zaŋ o ba zaŋ diri nam zuŋɔ n zaŋ o ba zaŋ kpali jiŋli puhibu o sooburi chira ni o yuwa baba Jaŋfaala sani yɛla o gba bela kambaŋ puuni bia so yiŋ maa tiŋbuna yili ka bia ŋɔ yiŋ maa chɛri mɔri yili sana ŋɔ maa yaɣibuya yili piɣila yiŋ maa zoya yili di siɣila dari kum yili ban daa dɔɣila asambila o daa niŋla duya ni chɛ duya Bin biɛɣu saha yini na di saɣi yaa zuŋɔ duya da chɛ duya ee dindali. Wɔba daa nyɛla awusi maŋmaŋ o daa niŋla zama kuliga baŋmi sabi gani naa lɔɣi n wa daa luɣi ba ti ba la ŋubili o yɛli zuŋɔ a chiri wani la biɛŋ maa dini neegi a yɛri ka wum la biɛŋ maa dini neegi a suhu la bɛ ee dini yɛ chii zaa na maro Sabu shiri wabla ye n yabla sabi ka doli na n ton na la asani dan konsi dan konta Taali n paɣaya ti di a zaŋ ti kuli di yɛli n ti teei diyɛli kamɔna a yiri yɛla ni diyɛli kamɔna a kalim ni diyɛli jahinfu alaasani ti mi di na bela Naantɔŋ di zuɣu ni ti ni labi Naantɔŋ maa pɔi ka ti labi nimaani m bɔri ni ti ku piɛlli yimyim n shihi gili Dagbaŋ. bɔba ni yaɣa maa puuni ka ti ti bi yaɣi luɣ shɛli polo bahi. Amaa pɔi ka n labisa Tampiŋ maa, Abukar Abu ti puhiri a sani 5 Ghana cedis ka Alhassan Abukar sani, Alhassan Abubakar sani 5 Ghana cedis, Sayibu Fuseni sani 2 Ghana cedis, Ziblim Mahamuda 2 Ghana cedis, Sayibu Tanko 20 Ghana cedis, na Tɔɣima Haruna sani 2 Ghana cedis ka Musa Abdullahi sani 2 Ghana cedis, Muhammad Nashiru 5 Ghana, Salim Kadir 3 Ghana cedis ka Yona Business Enterprise sani 10 Ghana cedis n-tiha mobile money lan m-bala. Lala n-nyɛli ka Agan Taaba Sulemana o sani 5 Ghana cedis, Alhassan Baba Inusa sani 22 Ghana cedis, Rabi Ibrahim sani 5 Ghana cedis ti paɣiya ti pirinim maa m-bala. Alhassan Fuseni sani 2 Ghana cedis ka Alhassan Haruna o sani 20 Ghana cedis. Umar Bintu sani 20 Ghana cedis, Alhassan Fuseni sani 5 Ghana cedis ka Alhassan Abdallah sani 3 Ghana. Asana Musa Musa Asana sani 2 Ghana, Idrisu Faisal okay Adam Ishaku sani 2 Ghana ka Sharifa Muhammad sani 5 Ghana cedis, Yakubu Abdallah sani 3 Ghana, Musa Adam sani 2 Ghana cedis ka Lukman Muhammad sani 5 Ghana cedis. Only God Royal Ventures tiha mobile money la m-bala 20 Ghana cedis ka lala niriba maa zaŋ ti o ka sani Alhassan Abdulganiu sani 3 Ghana cedis ka Mohammed Mohammed Arahman o sani 5 Ghana, Sadiq Alhassan sani 5 Ghana cedis ka Imuro Isahaku sani 5 Ghana cedis. Ti labina ti ni nya ti ni tooi lahi m puhi shɛba ka na kuli m mali ʒii maa n chana. Tiri bela Tampiŋ, Tampiŋ Awusi Mahimaŋ ka n di chɛ ka a salim ka yɛligu maa bahi zaŋ a kuli di diyɛli polo maa. To pumpɔŋɔ Tampiŋ Damankuŋ suɣuri daa ʒi Goluri, o daa daŋ tooni teemi o yɛla Dagbaŋ bidib kpɛma puuni yino n-daa bala. Tampiŋ Damankuŋ suɣuri o daa ʒila Goluri. Mabira yɛli suuri balibu sagbamina wabila ye dingalingaŋ wabila tampiŋ yiŋa kpimbie yili goduri ŋɔ yiŋa kpimbie yili wama yili daa nyɛla bataŋ sabi shirigi yili nyamla naawuni kpiŋlan tuma ŋun niŋ la kuɣu paɣa bia ka niŋ ya kuɣu doo bia wama yili daa nyɛla achirila alaasani N bo daluɣiba ti bi la ŋun o yɛli janfa suuri balibu, di zuɣu ka bɛ boli Damankuŋ suuri. Gabiligu o kali o dini balibu yee o daa boli yuli tɔbu naa ka ti zaŋ niŋ dabba. Tɔbu naa ka ti zaŋ niŋ dabba. Yɛlimaŋ chɛba yee ka m bɔnda shɛba balibu o ti kali ka o yuli maa di ko n-wɔrigi. Bimbiɛɣu saɣa yini yaa di saɣiya. Dagbambila ee naŋgban kpeeri so ka bahi niŋ birigu birigu daa naan ku niŋ. M bo daa luɣi ba ti ba ee la ŋun o yɛla. O daa ya ti teebuli ee dama n kuŋ suuri o yɛla. Tom naa la ee ka ti zaŋ niŋ dabba. O daa zabiri ka doli ee tam jiŋli la sani. O kuntumli ee ni o bɔɣu kurum. Yɛlimaŋ kpɛma ŋa daa ye puɣisi gbam ni pa n-gbam duna biɛɣu wari. Alikauli soli ŋɔ yaa lambili mɔɣu bajim dari mɔɣu puuni wuntizɔri n-daa kani. O daa niŋ li kambonsi bimbarigu. Sɔŋ maŋ maa ku sɔɣi wori ti bini ti bini bin dan daa be shɛba daa yɛli sɔŋ maŋ ku sɔɣi wori a chɛri o ni la biɛɣu la di ka a yɛ tɔbu naa ka ti zaŋ niŋ dabba. Tɔbu ni bɛ ti daa zaŋ dabba ka baŋ paɣaba. Puɣisi gbam ni paŋ gbam tuna nachimbi bia nɔn ba lam chii zaa naa m-baro. M bo daa luɣi ba ti ba ka n ti baŋ ka n yɛli ka a daa wum. Bin biɛɣu saɣa yili na di saɣaya kpɛni kpɛ di bɛ kantiŋa suligu daa tɔli yɛ kaafa di ŋmanila yɛ saɣim maŋ yu biɛɣu yoli jinjɛɣu yɛ to kpaliga pun pun kara di mali karimbaani zuŋɔ. Bɔzuɣu ka yɛli kuɣusi paɣa nyaŋ bia. Waya daa nyɛla janfa soori. Karimba ŋɔ yaa ka o kpee ka ku o lan bili o lu. Ban dɔɣi li yee dama ka o suuri dɔɣite ka li yee ka o yuli kum bɔrigi. Yɛligu yɛligu tarimani. Aba. Yɛligu niŋla bin nimdi lan duri bin biɛɣu zuɣu. Aba. N wana luɣba ti ba chi zaa na amar yɛli ka gum maa di bɛ di puuni pam o doo yiŋ la ŋun yɔ yɛli ka mo se bin barigu doo ti ka ne ka o yuli kum borigu Naawuni boligu maa kum boli ne yino. Lala n nyɛli taali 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 Tampiŋ Damankuŋ suɣuri o daa ʒi goluri o daa daŋ tooni Naawuni tahimi o yaannim tooni to a yɛlila yɛligu maa n-ti Naa Tɔni Naa Asani yɛla ka m bɔri ni ti Kamonanim ban daa zabiri ka dol o di saha ka Naantɔŋ Kamonaa Kofi ni Naantɔŋ Jahanfu Asani bɛ zaa ŋɔ Naantɔŋ Naa Asani ka bɛ daa zabiri ka dola. Naantɔŋ Kpaachi Dahamani bɛ yɛli ti ni Naantɔŋ Naa Asani tuzo n-daa bala ka o lahi zaŋ Kpaachi yili ti o. Di zuɣu Naantɔŋ Sapashinni ŋɔ Naantɔŋ Kamonaa Kofi, Naantɔŋ Jahanfu Alasani ni Naantɔŋ Kpaachi Dahamani m-bɔri ni a teei bɛ yɛla. Garimbulu wabila ye Chiza na mo ti tiɛm ban kani yɛla Kpaachi dama na chimi bia To. Waba ye na nyɛla garimbulu yili Zuɣu la yiŋa garimbulu na chim daa yoo Kpaachi daa mali wabia daa nyɛla Naan Tɔn Naa Alaasani. Di yɛli lala. Ŋun dɔɣi Kpaachi daa mani. Kpaachi daa mani daa yaa noli la m-boli kuɣusi yuli. Kpaŋkpaŋ ka bɛ yɛli bɛ ku tooi yɛli doo ninni. Ŋun boli ba. Kpaachi daa mani daa dɔɣila Kpaachi Abilahi. M ma maa bi daa cheri waŋdana yaa yɛli ni n di yaa yɛli. Kpaachi Abila ma yili daa nyɛla tiŋkurugu ka bɛ shee yili. Diɣila yiŋ maa bia ŋmali yili. Bɛ tuɣi daa pili ka di biɛɣu daa waɣa pam. Bɛ yab daa nyɛla Zulalam Mamburu. Maligi daa daani nti da chiba ka naɣipiligu wum ba lari yuui. Siŋli naa Duna Shira Nombalam. Din galiŋga n-wɔbila a nɔmballi dala ŋɔ yiŋ maa yaɣiri na chiba maligi daa daani nti da chiba ka naɣ piɛli ka di la n-gumdi wɔɣ yɛla ka boli li kuɣusi yuli kpaŋkpaŋ la ka bɛ yɛra bɛ ku tooi yɛli doo nini di mali woligu. Yɛlimaŋ kpɛma nachimba bia nɔmballi bɛ yɛn ti tɛmla kparigu kuɣusi yɛla ka ŋuna Ashura balibu nɔmballi. Din galiŋgam nochima noomballi ka ŋuna Asara daa nyɛla kuɣusi paɣabia ka o daa niŋla birebire kum surum. Yɛlimaŋ kpɛma ye ka ŋuna Ashura balibu noomballi wɔbiɛla ye kpaŋ ŋɔ n-ʒi yili ti yɛn mi ye kpaŋ ŋɔ n-ʒi yili sɔɣimiŋ la ye ku sɔɣi bɔbili so biɛbi la ye di biɛri so. Lala n-nyɛli. Doo niŋmi so biɛbu di biɛri so dindali. Wama yili niŋla gushɛɣu niŋ duŋ shɛ yili biribiri kum sunu karima shiro balibu o daa zami ka doli na n tɔna laasabu m bo na tɛli kari kari ba ko yɛli ka m bonsi gaashili n daa bala. To. Wama yili kula bi zori yɛli yili. To na to n dihi fa sani. Bin biɛŋ na chiba noon bali ka tiŋ maa kari kari ba ko. Alaasa mali kpim bɛ yili guma na paɣa bia n-daa Wama daa nyɛla ŋmantura yirisi n-chie paɣa bia doo ti ka leei ka di kum bɔrigi tarimba leei ka o chɛ ka ka o lan biligi lu. Maa di mi leei ŋun taai jilima, ŋun gba leei ŋun taai salima. Wumla nira ŋɔ yaa ni o jilima mi ka a yuri nir ni o buni, bo naa di jilima ka nahibu. Yɛlimi bimbara ye ka tachiya ye Bɔrjoliba nachimba bia noombalam ka tiŋ maa Puɣisi gbamli paŋ gbamjuna noombalam ka tiŋ maagi A ni noo biɛm maa di kaɣaya A chiri waani la biɛm maa di kaɣaya Malifa la din galintim di ku su zim. O daa niŋ li ka m bɔŋ bili ku niŋ suuna. Di pala yaawali ka naɣilaa juo zani tabili nindoo. Aba, aba. Bɛ mɛŋ nachima noo bali lam ka tiŋ maa. O shishiri li kɔbirifu kɔbirifu tintini. Ka buna ashura balibu balim bali lam ka tiŋ maa. Ti chɛla baŋ kani yɛli ni. Lala n-nyɛli. Naantɔŋ Jahanfaala sani a pun yɛli Naantɔŋ ka mo naa Kofi a pun yɛli mhm. Naantɔŋ ka mo naa Kofi n bo ti ti vuligi Naantɔŋ sangali maa hali zuŋɔ burchinnima ti mini Ibrahim Alhassan ka bi lee mi o kumahi eh, kaman waa yila maa puni n be duu ŋɔ ni zuŋɔ dabisili ŋɔ maa o ʒila Naantɔŋ eh, kula kambon luŋa luŋa maro ŋun mini n de n dahindi de lundaa maa ka di luri yimyim maa. Hal ni zuŋɔ n na kul puhiri buruchinim ban niŋdi mobal mani n-niŋdi na ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ ti namba maa puuni vɔɣu yaa bɔɣu naa ti puhira Aseni Aseni na ka Tampiŋ ok Tampiŋ Damankuŋ yili m-bo bɛ di a ni teei bɛ yɛla maa a ni teei Damankuŋ yɛla maa bɛ sɛndi 50 Ghana cedis n-niŋ na ti di ti puhiriya. Ibrahim Fatima ti puhira, Kanvili Kpawumo Anim ti puhira. Lala n-nyɛli ka ti puhiri baɣiligi baɣiligi diɛma naa baɣiligi diɛma naa sani 41 Ghana cedis. Afa Sulemana saha kpaligu nayili ti puhiri a sani 20 Ghana cedis. Ti ma bi so ŋun zuŋɔ dali o daa pun tila satari na ti yi ti yɛn naai ni di ŋun yɛli nanuŋ yɛltɔɣa la ti yi ti yɛn naai Naawuni yihi ma tamsim ni ni di ni tɔɣisi di yɛltɔɣa Moro Shaibu sani 4 Ghana cedis Abdullahi Tahiru o sani 2 Ghana ka Abdullahi Haruna sani 5 Ghana Lala n nyɛli Kpaachi Enterprise n tiɛha mobile money la n bala 5 Ghana ka bi zaŋ ti o ka o sani Patience Nong Patience Nong nyɛla ŋun sani 10 Ghana Abdullahi Fuseni sani 2 Ghana Fuseni Swale sani 5 Ghana cedis Ali Adam sani 2 Ghana cedis Saudetu Yakubu sani 5 Ghana ka Abdulaziz Mohammed sani 2 Ghana Sadat Abubakar sani 20 Ghana, Maria Alhassan sani 5 Ghana, Abdallah Mohammed sani 5 Ghana, Amadu Rafia 2 Ghana, Adam Yidaanbila o sani 10 Ghana, Abdulrauf Abdullahi sani 5 Ghana, Abdul Samad Inusa sani 2 Ghana ka Idrisu Sulemana ka o sani 5 Ghana cedis. Ziblim Zakaria sani 2 Ghana cedis ka Hudu Osman sani 10 Ghana cedis. Sahamu Sahamudin Sulemana o sani 2 Ghana, Jabaru Seidu sani 10 Ghana ka Abukar Nuhu sani 2 Ghana. Kpaachi Enterprise ok 9 Ghana cedis 50 pesewas. Fuseni Abdullahi sani 10 Ghana cedis ka Kasim Yakubu sani 5 Ghana cedis. Ti yuya ni ŋun kam zaa yi ti kobo bee sampɔɣu ka ti boli o yuli amaa din tu ni di be ti tɛha puuni yuya maa bolibu ti ni kpaŋ ti maŋa zaŋ chaŋ di bolibu polo amaa birichinsi ka a niŋdi maa ti bɔri ni ti gɔŋgili Dagbaŋ a mi ka Dagbaŋ galisi pam di zuɣu ti ku yɛn tila soli ka o yɛra ka ti lee nyari saha booni yuya maa gba zaa biɛla biɛla to di zuɣu ŋun na bi wum o yuli di zaŋ niŋ boli zuɣu birichinsi ka a tum maa di zuɣu ti ni deei ti puhira pam hali ni zuŋɔ to Pumpɔŋɔ a di yɛri ti a yaba ni a tɔŋ a chiri zibilim ni a ba daa su a la a sani. To man niriba ti ni o daŋ voli ni ka o zu lahi nya kaman dayuɣu ni daa yɛli shɛm. To di zuɣu ti bɔri ni a teegi a yaba maa yɛla ni a tɔŋ a chiri zibilim ni a ba daa su a la a sani. Kuɣusi bin bala ye wala ban damda ye wala saa kpariga maa bili nyuo nachimda bala tuo chaguli ye wani salima nachimda bala n yabira sabiri ka doli gamli go ka loo dilli wara niŋli sɔgman ku sɔg bobiri Sɔɣiman ku sɔɣi bɔbiri dua gari ye ban chɛ karima le ye ni o kɔkɔ nam ye bua tintini. n-di n-toli ba alahasanbila. To. Manguli ŋɔ yiŋ ŋa yɛli saha paɣibiya. Nyaɣ shɛli ŋɔ yiŋ ŋa yili kpaŋ paɣibi n-daa bala. O daa niŋ la yɛli tampilim buɣi nyee di ŋmanila yɛli nubili n-daa tabisi. Aba. Tampilim yi ti buɣi nyee. Puni dɔŋ la yɛli mam baŋgi bia baŋga. To. Ka mi boli yɛli nam yili yila yuli. To. Banjo ye ni ban tiba ban bori ye ni gabo o shishira ye ko barafo. Aba. Ban damna nachimbi ye bi tuɣina pili ye guna yili. Karigim maa guna yili na wum. Luɣibila tibili yɛla n-wuli o yɛla. Ti ya paɣira nyɛla yɛ paɣiba mini bila. Sɔɣimaŋ ku sɔɣibɔri bi kuli ya yɛ yɛlaŋ puuni ka bɛ yuli la yɛ di kom bɔrigi. Ku shɛli bela gba yaa di mɔri ka ban kpalim di n-tiɣi. Ban damda nachimba bia noo m-bali laɣim katiŋ maagi. N yabila zabiri ka doli yɛ zaŋ gbali na Aduna tari ŋɔ yaa diri kaŋ tɔŋ na bia baɣa takɔri kɔsi. Tiŋkaŋ yiŋla yɛ ka doora a pili. Tugula yiŋ a saa ŋmani yili. Ka n yɛn niŋ yaa dama n kuŋ na pari ni. Sɔɣimaŋ la yɛ ku sɔɣi wɔbiri, ka bɛ niŋ la yɛ luɣuluɣu. N kuli la yɛ bataŋ yili na nti niŋ la yɛ ka nyaŋ kuŋ. Ka ti yɛn ŋmani la ban chɛ karima ni o kɔkɔnim ya buɣa ti n-tiri. Zibilim daa nyɛla yɛ sɔɣimaŋ ku sɔɣi wɔbiri. O daa zabiri ka di saha kpali naa Jaato. Vuɣila ŋmɛbu dali la bɛ mola yɛ dooshee ban damda. Bimbiɛɣu saɣa yini yaa di saɣi ya zuŋɔ. N yɛm daa nyɛla yɛ bimbiɛɣu bobili bi bila la bimbiɛɣu naba ka saɣa kara yɛ lan gari kɔbiga. Bimbiɛɣu yɛ Dini ka yɛli ka o daa doli na n-tɔni la asari. Bɛ dɔɣila ni noo mabia bɛ ʒini dɔɣila ee noo su ni yura kparigi wobila ka m-bɔhindi shɛba balibu noo m-bali la n-ka tiŋ maagi. Bimbiɛɣu saɣa yini yaa di saɣi yaa zuŋɔ kpɛri kpe ee di be kantiŋa. Ka tachibo nachimbi bia noo m-bali la n-ka tiŋ maagi. Tɔŋ gbaŋ zuli nachimbi bia zuɣusu ya e wori nyaɣi boli n yabira pala wanzam ka kana e lan pindi o taba. Ka tachibo nachimbi Zabi ʒirigu wabila nɔ m-bali laɣim nyɛ chɛla yɛn di n-tɔri yɛbu yɛla di ma ma wari yɛ ni go galigi zuŋɔ. Naawuni ma tiŋ yɛ ka baŋ ka n daa dɔna saɣisi taakoro di ŋmanila yɛ ni o nyina bi ko. Naa saɣisi taakoro nyina bi ko ŋun niŋ ni kuli ŋun bi niŋ li doora a naan kuli a saɣisi taakoro gba yɛ ni o nyina bi ko. Tarimani yɛligu bimbira wobila nɔmbili lam ka tiŋ maagi somaŋa ku sɔɣi wobiri dindali chɛ ka ku lahi daanbia puuni n ti bali kamina jɛm pɔni Wa nyɛ daa nyɛla yɛ naa chiri naa zaŋ biɛɣu yiŋ ŋa ŋmaŋ galima na chima yɛli n-ti ku baɣili saa. Niŋmila yɛ bun daa yɛli n-ti ku baɣili saa dindali. Ka bɛ naa jɛmpɔri daa zabiri ka di leei sɔŋ maŋ ku sɔɣi bɔbu ni ma maa bi lahi. Din billi zuɣu dua kuli ya ye ka naa jɛm pɔni o kuli ya. Savili ka naa jɛm pɔni. Ka naa jɛm pɔni nɔn ballam. Wasu daa nyɛla ye shiri fandi doro. Zuɣu bin barigi nɔn ballam ka tiŋ maagi. Wa ma yili ye bi zuɣu ye pam. Paɣa ŋun daa dɔɣi kamina Ajampɔri kumbu niŋ jirigi paɣa bia ŋun dɔɣila kamina Ajampɔri kɔlikɔli saduwa ni o kubila tintini. Bin biɛɣu saha yiliya kamina Ajampɔri ni kalila din dahin shɛli. Ka bɛ gbaai li kuɣisi baaba, Tamar yiŋ li gooi zabili paŋ nyaŋ bia. Luɣibila tabili la ŋubili o yɛla, zaŋ kali wa yiŋa kuli yili yili. Nyɔŋ la yiŋa dindali doo yɛli ka balibu. Puɣisi gbamdi paŋ gbamdira doo kuli yi laŋ puuni ka bɛ naa yaɣi balibu. Ka bɛ naa yaɣi la bɛ tuɣi pili ka di bɛ waɣa pam kpana shee. Bɔgu daa tooi e kpaakpahi kum yili jinjɔɣu e to kpaliga pulimpulin kana di mali karimbaani asibaasi sa e kum bun ninvuɣ yino ban daa bala. Luɣubila tabili e la ŋun yɔɣu yɛla jinjɔɣu to kpaliga pulimpulin kana di mali e karimbaani chi zaa naambaro. Man yi chɛla e kamina yaɣu yɛla. O daa niŋla kpana shee buɣili ka ti ya ŋɔ ya gali ya niŋ fɔŋ yili sagali wabila kamina a do biɛɣu yi tɛli kamina a do biɛɣu yɛli o sansan bili sansai do biɛɣu na chibi bia nɔmbali la wamba yili saguli yili saguli yili gbandari yili sɔɣimaŋ ku sɔɣi wobiri Sakpɛla da yi ka bala paɣa bia n-daa yo luɣimila tabili la ŋun yo yɛli bumbɔŋ kum baŋ sana ti ba tabiri bin da n-daa be. Ʒirili wɔbila nachimbi bɛ balim balim ka tiŋ maagi ti kuli daam bɛ yili. Chatina kun naa Savelugu sapashin maa a ni kpɛ nimaani ŋɔ Savelugu Jahinfu Abila a yi teegi o yɛla a teegi o yɛla to Savelugu Kamonaa Jampɔni ka a di zaŋ pili Savelugu Kamonaa Savelugu Jahinfu Abila a yi teegi o yɛla din ŋɔ a ti kuli n Damankuŋ yili domin Savelugu Naa sapashin kpɛma ʒi nimaani Damankuŋ ban kani yɛla ka ti na ku teeri ŋɔ ti naan kana ti kpɛ ban na biɛni yɛla bi gba yɛltɔɣa puuni ti kuli Savelugu Damankuŋ yili Damankuŋ shiro ni Damankuŋ suhu yini bɛ zali yuya pam bɛ mi lahi ka n-ti n bi yɛla. M ma mi ŋuna Damankuŋ shiro. To. O daa nyɛla yɔra yɔra so yɔra yɔra. A nya di ka bɔri kum ka ŋun tom saha ŋun niŋ bo. Suuyin balibu nachimbi suuyin suuyin baŋnim maa na buɣili chombu doo ti ka ka o yuli kum bɔrigu sitira ŋɔ na lan ko wa di ŋmanila nyɛ tampiɛlli daa gari. M ma mi daa nyɛla Jaŋfa Abilai. Waba daa nyɛla kuma tambo. Luɣumila tabili ŋɔ maa la ŋubiri o yɛla. Tambo zuɣu daa nyɛla kala baawa. Baawa noo nyɛla kala abilai. Abilai chira noo m-bali la zuɣu ŋɔ nya ŋun niŋ zɔngbɛra. Zɔngbɛli daŋ neeli. Bɛ mayili daa nyɛla buɣili baa yili. Kuɣunim maa yɛn zooi yili. Buɣili baa wɔbila noo m-bali la katiŋ maa buɣili baa paɣa bia n-daa bala. O daa nyɛla sɔŋmaŋ ku sɔɣi bɔbiri bimbiɛɣu zuɣu. Galagala la yɛ ka miri sooje tin shɛbiri wa yɛ ka n daŋ bali maa. M ma maa bala yɛ tarimani wo doo yiŋ la yɛ wumli yɔɣu yɛla daambiɛ puuni. Bimbiɛɣu saɣa yini yaa di saɣaya. Bɛ tuɣi daa kpɛla yɛ gbuŋgbaliga. Bɛ yabira nyɛla yɛ gbuŋgbaliga n-tabili ba. Kparima malifa yɛ ŋmɛ kpɔŋ ku yi kuɣa. Bimbiɛɣu saɣa yini yaa di saɣaya malifa duɣu yɛn di kpɛri guŋgɔŋ zuɣu. Dɔbu nyɛ to yɛ yɛli karibira nti nyɛ to yɛ lan taɣi zilli. Yɛli nama dachimbi bia nɔn ba lam katiŋ maagi. Bɛ ba ma yɛli daa nyɛla yɛ sombili yili. Ka tari yiŋ la yɛ sombili yili wɔɣu diɣi balibu o soobiri chira yɛ ni o yu a baba. Daɣimbie wɔbila nɔmba lam ka tiŋ maagi. Fa wɔɣili wɔbila nɔmba lam ka tiŋ maagi. Bimbiɛɣu saɣa yili na di saɣiya. Balifa duɣa yili na di kpɛri guŋgɔŋ zuɣu. Bimbiɛɣu saɣa yili na di saɣiya. Balifa duɣa yili na di kpɛri guŋgɔŋ zuɣu. M bo daa luɣi ba ti ba la ŋun wɔɣi yɛla. O daa niŋ la jɛrigu shɛm kpɛ to sori bo la o daa bi nya. Luɣubila tibili la ŋun o yɛla ŋun tum ka di bɛ o bia bini ŋun bi tum ka di bɛ ni o bia bini dini ka ti jɛrigu shɛm kpɛ to sori bo la o daa bi nyɛ dindali. Yɛligu niŋla binnim la n-duri baangi bia. Puɣisi gbam lihi pam gbam duna ko gaŋ ni yɛrim chɛriŋ. Luɣumila tibili la n-wum o yɛla, bɛ kul la yiɣisib la a bia, ka o yɛli wa yiɣi la n-kum ka a biɛɣu mɔɣu ni. Naɣ nyini wa yaa vooi biɛlim ku kɔŋ yaa. Luɣumi tiba da yiɣi la n-wum o yɛla, daŋ yi pɔri ka yuli taba dini gba la yiɣi zaŋ pa tantani zuŋɔ. Jaŋkɔri nɔmba lam Dɔɣini wa yiŋ ŋa bɔbiri wɔbila saŋgbaŋ la do yiŋ la leei bili yɔɣu puuni. O daa bɔhi yuli gaya nyɛ muriga di ŋma la leei ŋarima n-daa kpalim. Yɛli nama yee wɔ dola yiŋ ŋa bili yɔɣu puuni. Bili nyuo wɔbila doo doo yiŋ la ŋun o yɛli bili nyuo naa ŋanda. O do nimaani wumda. Malifa zaŋ yili na di kpɛri guŋgɔŋ wɔba daa nyɛla kuɣusi na pɔro ka ti yɛli ŋɔ yaa wumbie balibu wumbie tambori la n bɔri man wumbie suu n bala tari mani. O daa zani ka doli bilinyuo naa ŋanda saa kpali ŋa bilinyuo wubila. O yɛm daa nyɛla ye zaŋ gbali naa duna bi balibu n-daa bala. Tari ŋɔ yaa diri kaŋtɔŋ na biɛɣu baɣa ti kɔlikɔli. Puumila ye bilinyuo naa sulibila. Niŋ puura ye biɛɣu wari. Biɛɣu wari ye di maara. Ka puuni leei jaatama bimbiɛɣu m ba kuli leei yilaŋ puuni karikari baɣa ko saa kpaligi ŋmahi bili yɔɣu na chima o kuliya ka m-bɔnsi gaajɛli o daa niŋla yee kaɣisi ka ku labi kantiŋa. Taali. Taali. Taali, taali, taali. Tampiŋ dɔhi kamonaa. ni jahinfu ni sahakpaligu kamani a yi wumda yi yɛla ka o teei duu ŋɔ ni maa m ma bihi m-bala di zuɣu ti ku tooi kpahi yaɣi nimaani ni yɛn zaŋ mi ka ti kuli kpa tiŋa ka naan lahi tiligi labina amaa pɔi ka a niŋ lala ti na kuli puhiri birichinnim ban gbubi ʒii ŋɔ ka niŋdi Dagoniya mobile money maa puuni amaa chaɣ ti na Chaɣ ti zaŋ puhigu zaŋ puhi Naa Bapiri Bɔnaa. Naa Bapiri Bɔnaa niriba pam daa mi o Naa Tia zuŋɔ ŋuni m-bɔbiri bɔɣu. O nyɛla ŋun bi diɛmdi ti ʒii ŋɔ di ka lahaʒibisi ka o dee o doya n-yuuni ʒii ŋɔ ti ŋmɛri ni puɣu bɔɣu nayili ka puhiri yɛn maligi naa bɛ zaa nyɛla ban bi diɛmdi ti ʒii ŋɔ ti puhiri ba. Alhaji Yunusa Yukom ti puhiri ba ti yi ku ʒini ʒii ŋɔ ni bannim maa zaasa o bela Kalipɔhim Alhaji Aliyu Mahama yiŋ maa shee. Alhaji Yunusa Yukom yi zaa ŋɔ ti puhiriya buruchiinsi be yi sani saha shɛli kam ti yi ku ʒini ŋɔ ti mini ya m-bala ʒii maa ni. N na kuli puhiri buruchinim viɛnyɛla Sheyi Tijani Mutaru o sani 10 Ghana cedis ka Ti yili ŋɔ Lilian, Lilian o da o yɛri Dagbanli di malila ya Lilian sani 5 Ghana cedis ti puhiri o pam. Ok Yona Enterprise ti di Yona Business Enterprise 10 Ghana cedis ka n tiɛha so mi gba n lahi zaŋ ti o ka o sani maa Fuseni Fataiya o sani 4 4 Ghana cedi Yakubu Idi sani 20 Ghana Mohammed Abdul Jalil sani 10 Ghana ka ok. Yona Yona Business Enterprise n-tiɛha mobile money la n-nyɛ o ka birichinnim zani n-zaŋ tiri o ka o send maa. So lan o lan send 5 Ghana cedi n-niŋda yaha bee ŋun maŋmaŋ n-kuli sendiri li tɔ. Zakaria Idrisu Abubakari o send 5 Ghana cedi birichinnima jaande chɛliya namba maa bolibu. Aisha Hussein Yusuf o send 1 Ghana. Haruna Hadi sɛni 5 Ghana, Faiza Fuseni sɛni 3 Ghana cedis 50 pesewas, Mohammed Safianu Sulemana sɛni 50 Ghana ti paɣaya Abdullahi Morocco sɛni 5 Ghana, uh, Yuna Business Enterprise 5 Ghana cedis yaha, Abdul Jalil Abdulrahman sɛni 5 Ghana, uh, Abukari Seidu di ŋmani ti di pun bolli uh, 10 Ghana. Abukar Hamza Sulugu o sɛni 30 Ghana cedis, Dauda Mahamman ka o sɛni 1 Ghana cedi 90 pesewas, M Napari Yakubu sɛni 5 Ghana, Mahammadu Salifu sɛni 5 Ghana, Yuna Enterprise 20 Ghana bee message maa ti ni labiri na maa Yuna Business Enterprise ti paɣaya di nyɛ birichinnim beni ka zaŋ tiri o ka o sɛnira ti puhiriya. Alhassan Abdulatif sani 3 Ghana cedis ka Mohammed Kuyini Majida o sani 2 Ghana cedis ti paɣaya Alhassan Sulemana 3 Ghana cedis Haruna Isahaku 3 Ghana cedis Ilyasu Alhassan 5 Ghana ti puhiya ka paɣi ti ni tuɣi ʒii maa ka labina ti nya ti ni lahi yɛn puhi birichinnim shɛm Mariam Isahaku Naantɔŋ Lunnaa yili o sani 10 Ghana cedis ti paɣaya Wɛmba Jahanfo n bo n-fa n yi kpɛrila m bala Wɛmba Jahanfo ti paɣaya a sani 10 Ghana cedis ok ti paɣaya Dingɔni Jahanfo sani 5 Ghana Kukuuna Dingɔni 20 Ghana ŋuni n zaŋ 20 Ghana cedis ti Yoona Business Enterprise maa m bo Kukuuna Kukuuna Dingɔni ŋuni n-zaŋ 20 Ghana cedis zaŋ ti Yuna Business Enterprise na n-tɔŋ ka di be mobile money lan maa ti paɣiya yi ban ʒi nimaani ka wuhiri burchinsi maa. Idrisu Asuma na n-tɔŋ kurugu o sani 10 Ghana cedis di ŋmani n di pun boli li. To pumpɔŋɔ yi yɛn zaŋmi ka ti kuli kpatiŋa. Kpatiŋ Kamonaa Nindo o bia n-daa nyɛ Kamonaa Dawuni lala m-bala bɔ? Tɔ! Teemi kpatiŋ Kamonaa Nindoo mini o bia Kamonaa Dawuni yɛla. Amaru. Din galim Kamonaa saŋgbagba yee ŋɔya, daŋdaŋ wɔbila yee ŋɔya, Tɔ! nyoligira wɔbila yee ŋɔya, nindoo balibu yee ŋɔya, Dawuni balibu. O daa yaa doli ye lan boli kuɣusi yuli sambu la ye gbaai soya malo malo ŋɔ la gari kɔbiga. Nindoo daa zaŋ o ba yili ŋɔ la zaŋ diri nam. Ka dawunsi ŋɔ ma yili ŋɔ la n-kuli duŋ shɛ yili bushɛŋ la yiŋ maa duŋ shɛ wɔbila woto yiŋ yɛla ŋun wɔɣ yɛla bin biɛɣu zuɣu wo zuɣu naaniŋ la yɛ zuu zabaɣ doo n bɔ daaluba ti bin yɛla ŋun wɔɣ yɛla bani ka ti bin yɛ sambu gbaai soya malo mali yɛ gari kɔbiga. Aba. Ka tachibɔŋ nachim yee ŋmanila daŋdaŋ wɔbila, ti yɛn yɛli ya simwoli daŋ ʒii yili. Bɛ dola yiŋ Naawuni yɔɣu yɛlli. Bɛ mɛgisagu yi na di saɣiya, a gbaala leei kuɣili, di niŋla leei sibila a biibo. Nantaŋ la leei kuɣili, di niŋla leei sibila a biibo. M ba niŋ la leei sɔŋ man ku sɔɣi bɔbiri. Bɛ mɛgisagu yi na di saɣiya, dabiɛm la leei ka bini ka bo n-daa niŋ. Bɛ yab daa nyɛla leei dawuli. Waya daa sabi ka doli leei Gushana Yaakubu kurili. Yɔɣuni yi yaa la leei gali nyiŋkuŋ gali mɔɣuni. N wa daa luɣi ba ti ba leei la ŋun yɔɣu yɛla saŋgiru shɛli leei noo kumbu shɛ bɔɣa. Saŋgiribi shɛ nachim duŋ shɛ wɔbila nomba lam daanvori wɔbila nomba lam doo ti ka leei Puoyuli la leei di kum wɔrigi, m ba niŋ la leei sɔɣima n-ku sɔɣi wɔbiri, ka di chɛ m-mahi di bihi ka n tiŋ biɛɣu ni. Duɣisɛ wɔbila daambɔri wɔbila subie wɔbila shɛba yɛli mali tima wɔbila Shɛba yɛli duŋshe wɔbila ka shɛba yɛli bɔɣu wɔbila n ba niŋ li sɔɣima n-ku sɔɣi wɔbili o tiri nya fi ni o tiri nya mi so. Zuɣusuŋ lan yɛli gummaani ku mali ninvuɣ yino a chiriwani la biɛŋ maŋ di ni neegi a yɛli ku wum la biɛŋ maŋ di ni neegi. A dingali gam la biɛŋ maa di ni ni a ti pa wuli biɛŋ ye di ni ni ŋɔ. M mo daa lugba ti ba ye kuɣusi yu shɛɣu. A niŋ la ye zɔngbɛra, zɔngbɛli ye di mali gosima, sɔɣimaŋ la ye ku sɔɣi wuri, ti bi ti bi ye bindan daa be. Pukpaana asawura gba ye zammali ni yino. Yɛligu bambara ye, yɛligu bambara ye, tarimani. N bo na luma ti ba ye. Bimbiɛgi saŋa yini yaa dini naagi. Daŋ yi kuli pɔri ka yuri taba di gala ye zaŋ pa tantani zuɣu. N bo na luma ti ba ye la ŋun yɔɣu yɛli Dagbaŋ puuni. Bɛ ka a doli la m mahi bi yɛli ya. Bɛ ka a doli la m mahi bi yɛli ya di wurindi biɛhigu pam ka wurindi daŋ balifa zaŋ yiri yaa din teei guŋgɔŋ zuŋɔ. Bimbiɛgi saŋa yini yaa di saɣi yaa zuŋɔ. Ya chɛli eh, ban kani yɛli ka ban beni wum zuŋɔ. A chiri wani la biɛŋ eh, di ni eh, dindali. Tampuli la eh, baɣa ni nintarima bumbɔŋ kum baŋsira. M bo daa lugba ti ba eh, mɛŋ kuri sabi yɛla. To. To. Bin biɛŋ na chibi bia duo duo yiŋ eh, la n wumdi o yɛla. To. O duola yiŋ a montana ni n duo. To. Miɛŋ. Miɛŋ la yiŋ a kuri sabi yili. To. Din tu la eh, ka duo deegi. Din bi tu eh, duo na n zaɣisiri. To. O daa zabiri ka di eh, miɛŋ la na bi lahi. To. Saa din baa teera eh, din baa mɔri. Lala n-nyɛ li. Bin saɣi saɣi yiri eh, di saɣiya. Miɛm la eh, din tu ka duo na deegi. Kuri sabi eh, kuri sabi eh. Ti yɛn mi ya ŋmana baligu wɔbila. Ti zaa zuɣuri saɣisi ya ni wurin tiŋa. Lala n-nyɛ. O daa nyɛla ya ni a gbe waazu. Din gili gam wɔbila ni chɛ mi ka a damdi ya kpeeni kpeeni. Wɔba ma yɛli ya gbuŋgbalibi bɔri kum yili. Wɔba ma daa nyɛla ya daa so muɣi ba. Wo mi la ya chirifo ni n duo. Ba naanu ya la n dɔɣi wuruwuru paɣa bɛ maŋ kaɣinu. M bo daa lugba ti ba din ŋɔɣi paɣa bia zuu n-daa bala, din billi zuu. Bɛ tuɣi daa nyɛla eh, to n-yili bɛ hali n-daa wuli. Ti tuɣi daa nyɛla to n-yili eh, hali n-daa wuli. Sambam li kaɣu eh, di bi chani kuri eh, bala lee ninkurigu. Yaa ti ma bin biɛɣu balim balim ka tiŋ maa yi balim ba bi nyɛ shɛli ka n tiŋ mi eh, la n-tiligi bandi zuŋɔ. Ti kuli bi lahi sɔɣi man ku sɔɣi wɔbiri. Taali n-kanna ti yi kpa tiŋ ka a zaŋ ti kuli mɛŋ m bɔri ni ti kpe bɔb shɛli ka ti naai nimaani ka yina. Ti ni di yɛri Yuuna Business Enterprise maa Naantɔŋ-nim n-wuhira yurilim na shɛm maa zuɣu pumpɔŋɔ ka m pa nyari kahigibu zaŋ chaŋ di polo. Di zuɣu Naantɔŋ ka lala mobile money maa lan be ka bɛ zaŋ li n-ti o ka o deei o sendiri li maa. Di zuɣu ok Adam ok Dingɔni Jahanfo nimaani ka o sendi 5 Ghana cedis ka Kukuuna Dingɔni ka o sendi 20 Ghana cedis nimaani. Cheko Tɔŋlo Limam sendi 50 cedis nimaani. Yona Business Enterprise maa Naantɔŋ. ka naan tɔŋ chɛ suwa o sani 10 Ghana cedis nimaani din ka ti di booni ka n bi baŋ ka mini la bi labirimi. Adam ku sabi naan tɔŋ o gba sani nimaani ka o gba zani ka sani 5 Ghana cedis ti puhiya ka paɣi saha maa chana ka ti mi na kuli n doli li yɛligu na beni m bɔri ni ti chaŋ ti kpe Zuɣu mini o tiŋkpansi ŋɔ Zuɣulan mini o tiŋkpansi ŋɔ n bɔri ni ti kpe nimaani domi Zuɣu Kamonaa Sabani o daa zali yuli pam. Zuɣu Kamonaa Sabani ŋun nyaaŋa Jaguŋ Kamonaa Simaani, o daa zali yuli pam. Yɛntiɛfu zuu ŋun ni che o daa ʒila Nyeko, to di zuɣu pilimi Zuɣu Kamonaa Sabani ka ti nya. Ka n yɛ kpuɣi Tiefu kuna. To kpuɣim Tiefu kana. Yɛntiɛfu zuu ŋun ni che Nyeko, to kpuɣim nimaani kana. Nanjɛjɛ gubili ŋɔ ya. To. Kamina Tiefu mayili daa nyɛla ti jo niŋ kparigi yili. N bo daa luɣi ba ti ba la ŋubili o yɛla. To. Din gani gam wabila ŋɔ ya. Sɔɣimaŋ ku sɔɣi bɔbi nɔn ballam. Wo zuɣu niŋ la wun ni che. Ka o niŋ la sanchi wun ni che zuŋɔ. Ka be la galimburi yili. O daa sabi ka be la galimburi wabila. Sɔɣimaŋ a ku sɔɣi bɔbi. Sɔbiri ŋɔ la ku tigi li jambo ŋun niŋ baabu. Ti kuli lahi paɣa zuɣu yili Jɛguŋɔ yiŋa paɣa zuɣu yili Chigila yiŋa ka bi dari yili Kukuo yiŋa lahi ka bi dari yili Kukuo yiŋa lahi kpaŋbaŋ yili N bo daa lugba ti bi la ŋuni o yɛla Zokuɣu yiŋa ti labi yili Lugumla ti bi la ŋuni o yɛla ka naa wum bia yɛla N ba niŋ la saŋgbaŋli ka naa samaani yɛla dua kuli Vali kpɛma ŋmɛrigu dua kuli ka o yuli la di kom borigi Niri ŋun tabi ma jilima ŋun gali ŋun taɣi salima zuŋɔ ŋun daa bala. Kabuna sabayili na chibiye tarimani puɣusi gbamni pa n gbam duna di maɣara kabuna sabana dua kuli ka o yuli di kom bɔrigi N ba niŋ la ka n bɔŋ bili ku niŋ suuna. Sabani shiri o kuli la yilaŋ puni ka n bɔ n da ʒɛɣu zuu m bala. O daa nyɛla saŋgbaŋli chiri waɣindana bin biɛgi saga yili na di saha kam na sabani o kuli la o ma yili daa nyɛla jagoŋ pan zuo yili nyamla laasibu di pan tum dindali. O daa nyɛla ŋmani toli yɛrigi bia. Woma daa nyɛla ŋmantuda yɛrigu ka o ti niŋ a kuɣusi bimbarigu. Somaŋ a ku tuɣi bɔbiri dini ka ti ba leei ŋun taai jilima, ŋun gba leei ŋun taai salima zuŋɔ. Garimburi wabila duwa duwa yiŋa wumli o yɛlli zuŋɔ. Ʒi ka tom ŋa n-daa duwa duwa yiŋa la wumli o yɛli zuŋɔ. M ba yɛrigi ya bala bala san wum yɛli biɛɣu ni din ti beli ye ka zaŋ ti yɛrigu din viɛli yɛn dan bi nachimbi bɔri. Ka ŋuna sabiri shira nɔmbali la. O daa boli li kuɣusi yuli bimbarigu biɛgbaŋ la nyɛ kumbirichi. Biɛgbaŋ kumbirichi doo kuli yɛ di kumbɔrigi dindali. Shɛkali bɛ mi la yɛ kpahi gbaŋ naa biɛla ka pu la yɛ mudaɣisi. Kukoli yiŋ la yɛ kpahi gbaŋ wobila. Wo daa niŋ la datuo nachima. Wo ma yɛ niŋ la gbuliŋ ni kpahi yili. Gaŋgaani yi ŋmahi shiri moye paɣa bia. Ŋuni n-dɔɣi la kuɣusi maani kaanu ka o niŋ la kpahi gbaŋ zuŋɔ. Wo yaa niŋ ŋa naan tɔn ni alaasani daŋkɔnsi yɛ daŋkɔnta bi balibu m-bala. Shɛɣu baa yɛli chiri waɣindana bi ku o damdi kpeeni kpeeni. O di tiri pili ka di ŋmani sayiwo. O yɛm daa nyɛla yɛ bo naa laa sani. Yɛm din bali yɛ di pali laɣim dɔɣim biɛɣu ni. To. Jaatama ban biɛɣu yɛ nyaapuli yɛ da tooi jaatama. O ʒila ŋmani yaa ʒɛmaŋ yili. To. Kuɣusi fata o nɔn bali lam ka tiŋ maagi. O daa nyɛla yaŋ kana bia ŋmaa puli zaŋ tabili sabili mi ka a tiri pili ka ŋmani sanyoo a chiriwaani la bɛ di ni yaa zuŋɔ. O daa niŋ la sɔɣimaŋ ku sɔɣi bɔbiri bin biɛɣu saɣi yini na di saɣiya ti bi ti bi bin dan daa bɛ. sɔŋ maŋ ku sɔɣi bɔri yɛliwi yɛliwi n yabira nyɛla maa chandi la niro saa nyaɣisi ka dunia kpaɣa bukuru polo ku nyaɣisi cham luɣumla tabili ŋɔ maa la ŋubili lɔɣu yɛla suɣula polo ka dakoli nyɛ paɣa Yɛligu bambara ye wala n yabiri bɛmi ka manim dɔɣi n bala nyɛla taana baɣawa kamligu kaliwa dini paɣa nyaŋ bɛ nɔ bali lam ka tiŋ maa bi duɣuna bɛla zaŋgbaŋ dala yili o daa niŋla jaŋgbam bɛ mɔŋni ka taali tuzɔla ninsal ninsal daa bɛ bin biɛŋ saɣa yini na di saɣa malifa duɣu yini di kpɛri gungɔŋ zuŋɔ dondo Jɔbligu ka loo diri balim balim bi zaa ba niŋ la amaa chɛni la bukali niri baŋ ni ka shɛli mi ka a gari zaŋ taali. Kariman liba na chima noo balim ka tiŋ maagi. Bɔrjoliba nachimba bia noo ba lam ka tiŋ maagi. Bilinyuo nachimba noo ba lam ka tiŋ maagi. N ba niŋ la bin biɛɣu bɔbili nya chɛla sɔŋ man ku sɔɣi bɔra ka di bɔbiri zaŋ taali. Taali taali to pumpɔŋɔ chaɣ ti kuli wulinluhili polo ŋɔ Dagbaŋ yɛlimi pam ka bara. Di zuɣu n yi yɛri li saha shɛli kam ti yi ʒini ŋ-ŋɔ maa ti salim kamonaa ŋɔ ti daŋ kamonaa ŋɔ salimbu ka ti naan salim ŋumbɔŋɔ di bi wuhiri ni ŋuni n-gari ti ni yoli salim so maa nam kpamli ti bilim ni ti ni bɔhi shɛm ka bɛ yɛli ti ka ti zaŋ tiri ba ka bɛ salinima so mi kana ti ʒini lala o ni yina bɔbu shɛli di zooya di tuya ka ti dahi niŋ polo viɛnyɛla. Bayan so gba yi ti kana ti ʒini ka yi bɔbu shɛli ni a ni nya ka ti zaŋ o kpa o ni yi bɔbu shɛli ni maa ka o zani nimaani tooi biɛla. Di zuɣu ti na kuli m puhiri birichinnima ti ma bi so Sumaila Salifu o sɛnla 100 Ghana cedis ka m bɔri ni m puhi o pam. Naan tɔn niŋ wuhi a yurilim pam yuŋ ŋɔ. Alhaji Moro, Alhaji Moro Nantɔŋ, o sɛnla, o gba sɛnla 100 Ghana cedis ka ma Fati Dokuri Shitɔbu, o gba sɛni 5 Ghana. Ti di bolli di zaa bela Yona Business Enterprise ban zaŋ liɣiri ti o ka o sɛni. To bɛ gba ni zaŋdi tiri o maa di yi bi wumdi yuli di ti ŋmanila o deemi zaŋ su ka bi sɛni li. Di zuɣu ka ti na kuli liri nimaani booni maa. Adam ku sabi 5 Ghana cedis kamani ni di pun bolli shɛm Yona Enterprise. Yona Business Enterprise na tɔŋ ka bɛ zaa zaŋ ti mobile money maa lana ka di send ti maa na. Ti ti puhiya ka paɣi ka m bɔri ni Gukpɛɣu Somo Abukari Hamza Suligu o send 30 Ghana cedis ti di ti puhiri o pam. Tɔ n yɛla ya ti yɛn kulila wulimpuhili polo saha maa mi chana chaɣ ti nyɛ kasuliyili n-nyɛ waantuɣu n-nyɛ toliŋ chaɣ ti chaŋ kasuliyili nti sirigina. Kasuli Amonfu Wumbee o daa zali yuli pam ni waantuɣu kamɔn naa baaba ka o gba daa zali yuli pam chaɣ ti nya bɛ niriba ayi ŋɔ salima kana ka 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 a zani ni ka naan zaŋ a kana tɔlim di zuɣu kasuli kasuli amonfu ŋun be Daŋdaŋ la wabila ye ŋwana shɛli wabila ka muɣisi doli ko ye ŋwana puɣisi gbamli ye ŋwana zaŋdi gamda gamli go kali o dili nachimbi ye ŋwana ka muɣisi doli ko ŋun daa nɛmi lan boli kuɣisi yuli kurinsi chɔɣinsi. Wato dan mɔri wabila ŋwana kuɣusi baaba n wana lugba ti ba la ŋuni wɔɣi yɛla wa ba yili niŋ la sakpali. Sakpa yiŋli eh bata ka o paɣa bia n-daa nyu o. O daa boli yuli eh baɣa yi zaɣisi nɔbɛ nɔbi so ku lan tam. Aba. Amɔnfu wumbia nachima nɔmba n-lam katiŋ maagi. Ka suli yiŋ la yɛli shɛli na n-gbubi la. To. Puɣisi gbam ni pa n-gbam du na biɛɣu wori. A chiri wani la biɛɣu yɛ di niiri zuŋɔ. To. Wan to kamu na baaba. To. Taali pumpɔŋɔ chaɣ ti ti labina toliŋ. Toliŋ kamu na Abram mani. O daa zali yuli pam. Chaɣ ti teegi o mini o balibu maa yɛla. Fanduri wabila ye Wuyura wabila ye Kuɣusi dara mani. To. Paɣa ŋun daa dɔɣi la ye ka m-bɔnsi duɣu ko. To. Nyɔŋ kuri sab paɣ bia nɔn ba lam ka tiŋ maagi. Tɔŋ gbaŋ ŋmari zuli nachimbi bia paɣ bia m-bala. Zunsi ye wari nyɔɣu boli gbaŋ kuri biɛɣu ni kari bihi. Wa. Wasu daa nyɛla kuɣusi maŋ kaɣinu. O mini ba yili daa nyɛla galimburi paɣa yiŋ bia. Zuɣula yiŋ galimburi paɣa bia. Chinchina beni ka ka liɣiri kani. Di ŋmanila faraso nobinli. Jɛrɛmaa daa zabiri ka doli soli naa Yakubu. N wana luma ti ba la ŋun o yeli zuŋɔ. Tolila Yakubu ma yili daa nyɛla bɛn biɛm yili, ka o ba yili nyɛla ŋun yuɣiri yili. Luɣimila tibili la ŋun o yɛla. Yakubu daa yaa doli la m-boli yili. Ninsal yi ku yɛli ka wum ma, Naawuni yɛligu yi dini n-gari. Luɣimila tibili la ŋun o yɛlli zuŋɔ. O daa niŋla kunduŋ kungbaai suliga. Bɛ tuɣi daa pilla karibiɛɣu waa pam ti jo kparigi yili. Bɛ yab daa nyɛla ti jo naa dasana. Yɔkpaa bɔgum maa bi chani bɛ waa wɔbu. Gbanʒiribi saɣimi la chɛ kɔi. Ye yiri saɣimi la chɛ kɔi. Ti zaa saɣimi chɛ kɔi ka ti yɛda daa mali. Ka ti yɛn ŋmanila kunduŋ kungbaai suliga. Di ŋmanila yɛda bimbɛm zuɣu. Wasu daa nyɛla toli naa suli. N wana luma ti ba la ŋun yɛla ku kurikuriya kɔriŋgu ŋun paɣili kɔriŋgu jɛ suli kɔriŋgu ŋun paɣili. Tusabili wabila ye chirifo suuyini. N wana luma ti ba suuyin baŋ ni buɣili kumbu. Bin biɛɣu saɣa yili yaa di saɣaya, sakom la yɛ yɔɣu n-chɛriŋ, ka chɛri niŋ la yɛ zaba zaba dindali. Paɣinduri wabila ti pumla yɛ mudaɣisi, taali taali yɛ m-bo m-bo mudaɣisi. Taali taali to pumpɔŋɔ ban kani maa ninvuɣ yino n-kpalim ni sabi shɛli ka ti yɛn teeg o yɛla ka naan kana ti yuli ban beni mi yɛla. Kanshɛɣu Jahanfo Mahammaru Kanshɛɣu Jahanfo Mahammaru teemi o mini o balibu maa yɛla. Zanjira ye kuɣusi maŋkaano balim balim ka tiŋ maagi. Puɣusi gbamdi pam gbamduna nɔ balim ka tiŋ maagi. Wabia daa nyɛla ye naa chiri zibilim. Dini ka ti yɛli eh, chinchina beni ka liɣiri kani, fara sola eh, nɔbiɛndi. Bɛ ma yili daa nyɛla eh, galimburi yili. Galimburi paɣa bia ŋun dɔɣila eh, kuɣusi maŋkaɣinu ka dɔɣila eh, ban damda. Bɛ daa ŋmanila eh, nanjahi je gubili ka baan dɔɣi eh, ka bua daa leli. Ka ti yɛli eh, chinchina beni ka liɣiri kani, di ŋmanila eh, fara so nɔbindi. Taali. Tɔ, hali ni zuŋɔ a yi be luɣili kam ka gbubi ti ʒii maa zaa TV m-bala, kpe ko ka a ni tooi nya a ni nyari nyari shɛli ŋɔ maa. Lala n-nyɛ li yili ŋɔ lan ni puhi ti tuun shɛli di pahi di puuni ka o yɛli ti ni ti yi ti nya Ka ti kali ni ti taɣada maa yaɣa shɛli polo ŋmani di gbarigiri bee di bɔri ni di kpi, ti ni kpaŋ timaŋa ka ti zaŋ TV maa n-zaŋ neei li domi Naawuni larigi Dagbaŋ kali ni taɣada. To di zuɣu dini n-nyɛ zuŋɔ dabisili ŋɔ ti ni yuli kpakɔi dibaanahi n-kuli bala maa. Kali maa ni taɣada maa yaɣa shɛŋa din sɔɣi amaa ka tibigiri nam ka ti yihiri li na polo ni ti zaŋ li wuhi salo maa. Di puuni ʒii ka ti ʒiya yuŋ ŋɔ maa ti mini kumahi o ʒila naan tɔŋ ka o teeri ti Dagbaŋ kuɣusi maa yɛla ban zali yuya. Tɔ pumpɔŋɔ ti yɛn chaŋ ti yulila ban na beni ka m bɔri ni n lahi puhi buruchinim viɛnyɛla m puhiri buruchinim viɛnyɛla Zakaria Saŋdoo ti puhira Naantɔŋ wari vi wulana Naantɔŋ wari vi wulana ti puhira Naantɔŋ Abila Yapalisi ti puhira Alhassan Bawa ti puhira a nyɛla ninvuɣu so ŋun sani 40 Ghana cedis ti ti labina ni lahi kpɛ yuya maa bolibu ni ka ti nyɛ din yɛn chaŋ shɛm amaa ti ni yɛn ti kamɔna nim ban biɛni yɛla ŋɔ kamɔna kpɛm achiri mahim maŋ ma Dagbaŋ kamɔna nim zaa tooni n bala to chaɣ ti chɛ ka o baŋ ni a be duu ŋɔ ni zuŋɔ dabisili ŋɔ. Gbɛwa wabila ŋɔya m ma mi daa nyɛla kanyankuŋ Sɔŋ maa ku sɔŋ bɔbiri ŋɔya kanyankuŋ m ma maa bila chiri waŋ dira doo doo yi ŋɔ yɛla n wuli o yɛla chiri damba balibu n bala damba balibu chiri damba balibu Wɔba daa nyɛla Janfo wumbie, Bajim ŋɔ yiŋ maa dari mɔɣu paɣibiya. Ŋuni n-dɔɣi la Achiriba Abilahi. Achiri Abilahi doo doo yiŋ Gbewa Anachiba. M bo naa Luɣuma ti ba ni o bɔɣu dan so m-bala, o chiri yo Dabida. O daa zabi ka doli Gbewa Abukari. Tɔŋ gba ŋmari zuli nachimbi bia. Wɔɣirili do yaŋa. Tintan nachimbi bia balim balam. Puɣisi gbamdi pam gbamduna nachimbi bia nom balam ka tiŋ maa kpaliŋmaŋ su la ye gburiga gburiga la ye di pan taagi biɛɣu ni. Bi tuŋ daa ti la ye ka di biɛɣu wɔɣi pam. Bɛ tuŋ yee ŋɔya m ma maa bila a chira bila luŋ bi ti ba yela ŋuni wɔɣ yela o ba niŋ la ye jaŋfo wumbie ka ti boli ŋɔya naa chiri damba yaansi m bala bani ka ti boli ya sapaɣ yi dimma ka bi galima di so la ye nimbiɛɣu galiga luŋ bila tibili yela ŋuni wɔɣ yela o bɔɣa dan so ye ni o chiri yuwa. Bɛ tuɣi daa pila zobirigi yili, luɣinim maa zobirigi yili, digila yiŋ maa bia ŋmani yili, luɣibila tibili la ŋum luɣi yɛli ba jim dari mɔɣu paɣi bia n-daa bala, gamligo ka luɣi dili doo kuli yɛ damba balibu, o so la yɛ buri chiri ni o yu a baba. Damba balibu nachimbiya yi ti tɛli ban kani yɛla di mama bɔri ni go galiga a chiri damba balibu nɔn ba lam tɔbu nu zaa la n daa bala wo mi la yɛ kamina kpɛm zibilim bi daa ŋmani la yɛ jaliba dɔɣiriba Ka ba n-dɔɣi la ye ka boora a leli hali o di na be nin polo. Di yi pala jaama ye da ʒɛɣu zuɣu. A chiri damba balibu nɔn ba lam. O daa ŋmɛri mi ye ka vuri ka saala. O daa ŋmɛri mi ye ka tari ka saala. Balifa dɔɣi yiri ye a da pa n-tum tuma zuɣu. O soobiri chira ye ni o yu a baba. Kuɣusi gbamdi pam gbamdina dua gari bari ka ti boli a damirifo bee ti yɛli a damirifo tɔbu la n daa bala asibaasi sa kumbu ninvuɣu yino. Taali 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 to pumpɔŋɔ gukpɛɣu ka ti ʒiya ŋɔ di zuɣu. Gukpɛɣu kamo na o do nyaanshɛɣu ka wumdi ka yuunda. Di zuɣu kamani a wuhi balibu maa m-bala. Tɛɣu ti teegi o yaa chuɣu Gukpɛɣu kamo na baŋ ni a be duu ŋɔ ni zuŋɔ. Saŋgɔŋ To. M ba maa lahi chiri wɔɣindina doo doo yi yi la n wumdi o yɛla. Aba. Kuɣusi bimbara chiri wɔɣindina doo doo yi yi la n wumdi o yɛla. Nyamla lahi bɛ di pa n-tum. To. Wama yi ka kpaɣu yili. Guŋ dundoli saɣisi kpɛri paɣ bia n-daa bala. Luɣumla tibili karikari bahi ko. O zaŋ o ba yi mali zaŋ diri nam, ka zaŋ o ba yi zaŋ puri jiŋli zuŋɔ. O daa nyɛla tin shee buɣili wɔɣu biɛɣu baliba, di ŋmanila ka n daŋ bali maa. Sule bi ŋan daa noli m bali lam ka tiŋ maa kuɣusa alaasari. Alhaji kamo naa. Maa chiri wana biɛm maa di ni neegi. Alhaji kamo naa. To. Bin biɛɣu bin biɛɣu tarimani. Chuɣu ba naa be duu ŋɔ ni. Yɛli ku wum bimbara wobila noli bali lam. Yɛrigi maa do yiŋa. Kuɣula shee bɛ dima noli bali lam. Ti gburi bɛ bɛ soli noli bali lam. Kai. Zomla ti ŋmani ka nimbiɛɣu nimbiɛɣu ka balimbu. Bukpaana sabula gba yi zaŋ mali yino. Kai. Ka paɣa yiŋla bata kaɣili paɣa bia n-daa bala. O daa nyɛla guŋ dundoli di ŋmanila saɣisi kpɛri paɣa bia. Dua dua yiŋ maa la ŋun yɔɣu yɛla. Yɔɣu yɛla di mi ŋmanila shɛli di ŋmanila paɣa n-daa gbaya. Kuɣusi bambali. To. M ba maa daa sani yaa ya mini yaa di yaa yɛli. O yuma pam di zuɣu di tu ni n wuhi n gba wuhi o yurilim yuŋ ŋɔ. M ba maa daa sani yaa ya mini yaa di yaa yɛli. To. Bɛ ka tiri pili ka ŋmani sanyoo. Aba. Malifa la eh din gani tim kari kari baako. Aba. Wayab la eh ka bɛ cham zibilim. To. O sooburi chira eh ni o yooba. Tin shɛburi ŋɔ eh ka n daŋ bali ma. Jaŋko n-lima bimbara wɔbila nɔmbali la. Tɔŋ gba ŋmani zulli chibi bibiɛɣu wari. Zuɣusuya bi paŋ o nyaɣi woli. Kpɛri kpɛm maa ti be kantiŋa, suligu tola ba ye ka afa saɣim maŋ yu biɛɣu yoli. Yɛlinama wabira dondo. Chama. N wada lugba ti ba la ŋubiri wɔɣu yɛla kpariga puuni. To. Maa mi yɛla boosi li la m-bomsi yɛligu. To. Luɣumla tibili la ŋubiri wɔɣu yɛla. Bimbiɛɣu saɣa yini yaa di saɣiya. Daŋ yi ku pɔri ka yuri tiba dini ka la zaŋ pa tantani. N ba dua yiŋ maa la ŋun lɔɣu yɛla ka nya n-kɔŋ. O daa nyɛla kɔŋkɔnsa asuro. Asuro bɛ ni o tari ŋun maa diri kantɔŋ ni biɛɣu baɣa takɔri kɔsi ban tambari ŋɔ yɛ ban tambari aso. O daa nyɛla yɛ naa chiri salifu. O daa nyɛla galimburi paɣa nyaŋ bia. Ŋɔ ma nɔhi paɣibu sambila ŋun dɔɣila ka nyaŋ kuŋ zuŋɔ. Kpɛri kpɛ yɛ di bɛ kantiŋa. Taali Gukpɛɣu kamo na ti di ti puhira n di boli Alasan Bawa o ni o yuli maa nyɛla Bawa m-baŋba ka ti paɣiya Bawa m-baŋba ti paɣiya Ti na kuli n be puhigu maa puni ok Naantɔŋ nim na ku wuhiri yurilim maa na Isa Fuseni o sani 10 Ghana cedis ka Amiyau Amadu sani 10 Ghana cedis Simon Ibrahim Simon nyɛla ŋun sani 5 Ghana Gafaru Abdul Gafaru Zubairu o sani 10 Ghana Ibrahim Alasan sani 10 Ghana ka Yasu Enterprise o sani 10 Ghana Ibrahim Sulemana sani 5 Ghana ka Abdul Rahman Abdullahi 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 Rahman Abdullahi ka o sani 20 Ghana Rahman Abdul Mahmud o sani 10 Ghana. Baaba Manlanze Baaba Manlanze 5 Ghana Osman Chipura o sani 10 Ghana Bilema Abdulrahman sani 10 Ghana Yuna Enterprise chaɣ n kana ti yuli bini zaŋ yu shɛŋa ti maa niraba ayi gba lahi zaŋ laɣari ti to ka o sɛndi lala mobal mani maa lana naan tɔŋ ti yi kana ti nya ban zaŋli n ti o maa tindi tin puhiba kpachilo silimbo maa ni a ti puhiri a sɛndi 20 Ghana cedis to miɛŋ achiritam puli Di ŋmani a pun teegi o yɛla niɛŋ a chiri tampuli a teegi o yɛla to o gba bɛ yiŋ ka wumda gbungbaligu kamo ni a kojo to o baŋ ni a bɛ duu ŋɔ ni. Kojo balibu ka moonsi doo ko ka moonsi doo ko tarimani O daa nyɛla ka muɣisi doo ko tom gbaŋgbali zuli nachiba gbaŋgbaligi bɔri kum yili a mi doo ŋun saɣi doo ko ku lahi bɔri kum yili gbaŋgbaligi bɔri kum ko do tamarima niŋmi ti la ŋun pala a puuni. Kojo balibu Wa nyɛla mɛŋ champɔŋ bɛ zaa bela gbuŋgbaligiri duri kum yili ka ti yaa ŋɔ yaa ka muɣisi doo ko ban daa bala somaŋa ku sohi wobiri ko do tamarima nuŋmi ti ba la ŋubiri ŋɔ yɛla bɛ gba nyɛla tin shee buɣili di ŋmanila kandaŋ balima. Naa Jaaja gubili Bɛ ti yɛli kɔjɔbalo kɔjɔtamarima wara chaŋla zambalima zunsi yɛli wari nyaɣi boli wami la suɣuri balibu ka kɔjɔsɛjɛsi lan kpaŋgbali zawu zambalima ka kɔjɔjɛsi kpaŋgbali zawu puuni wami la savuna mami ban daa chaŋla zambalima n-ti so la pakoya ka bɛ kuli dabbi dindali. Bin biɛɣu saa yili yaa di saɣi yaa malifa duɣu yɛn di kpɛri guŋgɔŋ zuɣu diri ka ti yaa ti shɛbiri ŋɔ yɛ ka n daŋ balima. Nam bi shiri koliya bee ti yɛ nam yo tini n bala. Bee ti yɛliya a chiri waa ni biɛɣu ti ka a tini m-bala. Zunsi yɛliya wari nyaɣi boli du ka n-jɛrigi kpa o shɛli nyoli n-zaŋ sɔŋ la shɛli ni dooshee. Wo nyɛ daa bɔri ka ti boli ka bɛ naan muɣi ba. O daa niŋ la ban dam bi yo kulanda. Lala n-nyɛli ŋuna. Bin biɛɣu saha yili na di saɣaya ban dam bi yo kulanda. Bɔri kum na chim yi ti tɛli gbungbaligu bɔri kum na chim bi yɛla. A mi doo ŋun saɣa doo ka o ku leei bɔri kum yili. Barika ti ba na sakoro mugu toli di ŋmanila iya toli ŋun taachi. Nanjaaja guri constitutulatu. To. Ndi ya pala nyomi la ya pere. Yi ti tɛla ya na konsi yɛla. To. Di mama wani ni gɔgiliga constitutulatu zambali ma da dabba n daa bala. O daa niŋla ya konsi balibu din be ka zaŋ ti jɛrigu din viɛli yɛn dambina kpa di gɔja su laaku. Bɛ zaa nyɛla kamina kpɛm nyaaŋa luɣimi ti ba wumdi yɔɣu yɛla tom nudirigi la m-bala. Taali taali ti saha maa vumpɔɣili zaa m bɔri ni n gahim puhigu zaŋ puhi Gutɔɣu ka naa ŋun puhigu lahi kani di pun naai ŋun be ŋun salima Parisha ka naa ka m bɔri ni n puhi ka puhi Gutɔɣu Montana m puhi Gutɔɣu Asaafu bɛ nyɛla ban mali dagoniya pam. Di bahi bahi ni ba Gutɔɣu Montana ni Parishe Kamonaa ni Gutɔɣu Asaafu m puhiri yi zaasa yuŋ ŋɔ. Tɔ! Ti saha maa vumpɔɣili maa mi ka katari Kamonaa ni bala maa bidib kpiɔŋ m-bala. Di zuɣu ŋmɛm kuŋ ka katari Kamonaa baŋ ni a be duu ŋɔ ni. Sombili wabila ye ŋɔya kambonsi dantini. Tɔ! Luɣumila tibiri ye ŋɔya sombili wabila ye ŋɔya guŋ luɣa kpɛri guŋ nachim ye ŋɔya kambonsi dantini. Ma yaa filɔrigu nombi lam ka tiŋ maagi. N bo naa luɣuma ti bi zibilim balibu m-bala. Barika ti boli a noo sooburi chire nuu yuuga sombili nachima doo doo yiŋ yɛla n wumdi yɔɣu yɛla. Tindaana gumsi nachim biɛɣu wari. N di yaa pooli sombili biɛɣu wari di daara. Wuhi yirigi pun baŋ lari di jɛri suya. Bin biɛɣu saŋa yini na di saha sombili na paŋ na anyuo wo sooburi chira e nuo yuo baba ka ti yɛli ni ti shee buɣuli bi balibu. Ka tachi bɔɣu chiri waandana nombililam. Chɛ ka n tɛli yihi ban kani yɛla ka ban bɛn daa wum zuŋɔ. Naawuni ba ti yihi ban kani daa doli. Ŋun niŋ li m-maani kuli, ŋun bi niŋ li m-maani kuli biɛɣuni, ŋun ka kpe bɔ yihi bɔ n-ku du o. Bɔri joliba chiri waandana nomba lam ka tiŋ maagi. Yɛn labila yihi ka m baŋ yili. N ti tɛli yihi ka lahi yibira n yɛla. Wamili eh, kamina alaasani kamina alaasani daa nɔhi ni eh, la m-boli kuɣusi yuli Wɔbiri wa nɔhi kum pa eh, noo kum pa ja Naŋgban bɔyili eh, zaŋ ti o la n-yoli Biɛɣisi bɛ maɣisa kuli mali ba di ka yiŋgo Wɔbiri wa nɔhi kum pa eh, noo kum pa ja. To. Bɛ daa bolila doo tiŋgbana tinsaala ka o wurim ka o dɔŋla diɛla laa bi lahi. Bɛ chɛbila bɛ ŋmaa bɛ vi bɛ pa ŋubili. A bi lahi daa dɔŋla zuu gariba gu shɛŋa la yiŋ maa duŋ shɛ paɣibiya a jɛma n-lahi bɔɣi yɛn niŋ. Bɛ mɛbu zaŋ yili na di saɣiya. Bɛ zaa yɛm daa nyɛla yɛ zaŋ gbali na aduna dari ŋɔ maa diri ka n tɔŋda biɛɣu baɣa takɔri kɔsi. Yɛligi bimbara yɛ Wama yi daa nyɛla yɛ gushɛɣu niŋ duŋ shɛ yili daa n bori paɣa bɛ balam balam Kugula shee bɛ ti ba balam balam Shi ka tom ŋan daa balam balam ka m baŋ wobila a chiriwaani la bɛ yɛ zaŋ di maŋ zuŋɔ Yan kana balibu balim balim diri ka ti yɛli ya bi tuɣin pili ya bi yabila nyɛla ye zaŋgbali na aduna zaŋgbali na aduna ma ye daa nyɛla ye labari na dajiya luŋmi tiba da ye la ŋun yɔɣu yɛla tari wan la diri kaŋ taŋ na biɛɣu baɣa ta kɔri kɔri. Kinkamba doli bo fo chirim boni. Kinkamba doli bo fo chirim boni. Nira ŋɔ tam maa jilima zuŋɔ. Din ti bɛri ka zaŋ ti jɛrigu. A mi jinjɛŋɔ la to kpaliga pulimpɔŋ kara di mali karimbaani. Taali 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 ti saha maa Vumpɔɣili zaa kaman ni pun ya shɛm, Naantɔŋ di yɛla ya bi wuhi a yurilim pam yuŋ ŋɔ. Naantɔŋ kpatuya pa kpaŋ o sayini 20 Ghana cedis ka Naantɔŋ saba saba na o sayini 10 Ghana cedis. Razak Naantɔŋ Kamonaa Dapala o sayini 10 Ghana cedis. Naantɔŋ Warivi wula ŋuna ti di pun yɛli o dini maa. Warivi naa mobile money ka n ni lee bi nya Naantɔŋ Warivi naa maŋmaŋa n na bi nya m bi nya mobile money. Di zuɣu o yi pun donimi yin sa yɛlimi o ka di deei ka di kana domi burichini m-bala o bi diɛmdi ʒii kamani ŋ-ŋɔ maa. Ti saha maa vumpɔɣili zaa kamani ni yɛli shɛm tɔ di zuɣu n di bɔri ni n nya a ni yɛn n di bolila burichini shɛba yuya ka yuuni ni n nya bɛ sɛniya. To m mi na bi nya li, di pa shɛli lahabali maa ni paai ba din nyaaŋa bɛ ni dii bi niŋ burchinsi maa. Kamani Naa Bapiri Bɔna, a di bɔbila o yuli maa biɛla. To n di bɔri ni n nya din din tooi niŋ ka man ni sabi shɛli ka m boli ti a ŋɔ, din tooi niŋ ka so na beni ka a bɔri ni a yɛl o yɛtɔɣa pɔi ka ti naan chɛbisi taba domi ti saha maa paaya ni ti bahi taba. Kula ka mo luŋa a a bɛ n-teegi o so yɛla di so ka ti ti. To. Oi ka vuli ka na. To. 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 Ka zaŋ a ba zaŋ kpɛri guŋ. To. Sunsuŋ ŋɔ ŋa buɣu yɛligi nachim daa bala. Shɛli yuli zaŋdi bari kɔri kasikasi ka biɛm bɛ puuni. M ma mi daa nyɛla kulaa bi zɔri yɛla. Ŋura gbula yaɣa ayi maa zaa. Kabili bo kaliwa di di paɣa nyaŋ bɛ nɔn ba lam ka m bo si doo ko. O daa niŋla jɔgiri bin saɣim zɔri ka zɔri niŋ biɛri biɛri. Yɛligu o ba daa nyɛla kuli ŋama ŋanda. Naawuni ba tiŋ yɛ ka duhiri a dɔni bɛ biɛɣu zuɣu. M bo daa chɛla yɛ ban kani yɛli bi yɛ ka bahiŋgi bia wum. O daa nyɛla guma nachima bia nɔn ba laɣimsi n-chee nachima. Kpaŋkpaŋ maa ka bɛ yɛli bɛ ku tooi yili duu ni di mali waligu pam. M bo Naawuni gba ti ba la ŋun yɔɣu yɛlli zuŋɔ. Bɔzuɣu ka bɛ yɛli ŋɔ Naawuni niŋ taŋkoro zambu naa niŋ ti ya. Taali gbingbaligi nim maa wum nyaɣasim pam. Tɔŋgbaŋ zuli nachimba biɛɣu wo di maara. To. Alikawli so bili mɔɣu wunti zɔri bin kani. N wani aluɣuma ti ba la ŋuni yɛli zuŋɔ. Ka tachibo chiri waŋdana balim balam kuɣusi yi shɛhigu, a niŋ la zɔngbira, ti puhi la mudaasi tali tali bombu bɛ wodi maara. Taali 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 ti ni yɛn zali ʒii maa luɣ shɛli m-bala, ka m bɔri ni m puhi burichinnim viɛnyɛla Gbɛwaa zuliya maa zaa ŋmanpirigu Dagbaŋ Nanuŋ. Yi wuhi burichinsi pam yuŋ ŋɔ. To Naawuni ni na mi kɔni ti mabi so ni ya yi o tiri satara na zuŋɔ bakɔi dibaa ata n-kuli bɔŋɔ maa, o bɔhirila nanuŋ baansi ti ni na bi ʒili ba shɛm, ka di m bɔri ni n zaŋ lahibali ti o ni ti chɛ ka lahibali paai ba. Bɛ na bi malila shili. To bɛ yi niŋ shili saha shɛli kam zaa ti bi di dundoya maa kuli yɛmi saha shɛli kam zaa. To di zuɣu nanuŋ baansi bɛ zaŋ bɛ daa zaŋ lumbihi ayi yuya zaŋ ti ma n-yɛli ni bɛ yiini pam ka m mini ba tɔɣisi zali zaŋ chaŋ bɛ kanna bani n-na bi niŋ shili ni bɛ kana din nyaana na bi nya ka ti ʒili ba maa. Bɔri ni n gahim puhi o zaŋ puhi Alhaji Mohammed Ibn Umar zaa TV ŋɔ lana America Dagbamb naa m-bala. Kpɛm ku be yiŋ ka kpɛya bu saa domi niriba pam bɔhaya ni di yuya ka bɛ nya ka ti ʒe lunsi ti duu ŋɔ ni. Di zuɣu ka n yɛli li ya kpɛm ku be yiŋ ka kpɛya bu saa maa ti ba maa ni kuli beni maa soli beni pumpɔŋɔ ni ti ʒili ti lunsi maa. Di zuɣu n yi puhi na ni a yab nimo na ka n lahi yɛn ŋme nupuɣu na mɔɣu nayili ninkura ban ku tooi kɔŋ biɛhigu ni bɛ saawara ni bɛ tɔɣisigu puuni biɛhigu maa ku saɣim. Di zuɣu Naawuni o na mi kɔni kul gbubi li ni ti ni boli ba ninkura maa dahalibarika ni yɛlli kam labiya ti maai. To di zuɣu ti ni chɛ ka goli muni m-bɔŋɔ maa ka a nya kali ni taɣada maa yaɣ shɛŋa din sɔɣi ŋɔ ma din niŋ nyin maŋmaŋ gba lahiʒibisi pam. Ŋɔnim maa zaa kul benimi. A di yɛn chɛ ni daa kpɛna, di daa ŋmanila Yila maa zaa ka o zaŋ yili maa. To shee zuŋɔ ku mahi ni kpɛna ŋɔ ka a baŋ ni bɛ ni kuli be kamonanima maa nyaaŋa yɛri pia ni ayi maa yɛtɔɣ kara ka bɛ yɛri maa, a bi wumdi li mi. To di zuɣu ti paɣiya, ti paɣiya yi sɔŋ ti ka ti neeri kali maa shɛm maa. Kamani ni di pun yɛli shɛm, yili ŋɔ lan mi ni puhi ti yɛtɔɣ shɛli m-bala. Ti yi ti nya ka kali maa ni taɣada maa di yaɣ shɛli ŋmani di gbarigira bee di bɔri ni di kpi, di ti ni zaŋmi TV maa zaŋ neei li. To dinnim ka ti niŋdi maa. A mi tab sɔŋ maa n-chɛ ka ti niŋ lala maa. To m ba Kumaha mali yɛtɔɣ shɛli ni a zaŋ chɛbisi ka yila a ni ku yɛn yɛli shɛli zaŋ ti burichinima domi bɛ ni ti zaŋ miliɔn pii ti a ka a kuli. Di zuɣu a mali yɛtɔɣ shɛli ni a yɛli ba. To ni n ku yɛn puhi ba mi. To. Ka puhi ba ka Naawuni o tim ti nyɛvuli ni alaafee. Amin ya Rabbi. Ni suɣilo. Amin. Ni yɛlimaŋli. To. Ka yɛlimaŋli n-tahi ti ma na. To. Ni suɣilo. To. Ka yɛlimaŋli ʒili a gba. To. Ni suɣilo. Naam. Di pa shɛli ti zaa ni ku wum tab yɛla maa, so mi nya a ni ʒi bini ŋɔ ni ka mali ma boona. Mali yɛli ma din tooi ti niŋ ka zuliya yinsi n-nyɛ ti. Dom ni yi ku wumdi n ŋɔya ka a ti nya n-yɛ saha kpaligi nira. Lala n-nyɛ li. To di zuɣu ka so n-lee yɛn yɛli, ti zaa ni ku wumdi n ŋɔya ŋɔ maa, dɔɣu n-nyɛ ti. Lala n-nyɛ li. To di zuɣu maa m puhiya ka paɣi, puhiya ka paɣi. Naam. Naawuni tim ti a nyɛvili. Amin ya Rabbi. Ti na piinim ŋɔ maa. To. Di yi ku chana yi ti boli ti luɣ shɛli ka ti kana ka waa niɛm. To lala ka m bɔri To maa. dindali maa ka a yɛn nya ti yila maa zaa. To. Din niŋ ka m bi yiɣisi zani maa, a naan nya binshɛɣu din yɛn beni. To. To ti mi ni bɔri li suɣili yɛtɔɣa ŋɔ maa, din chaɣ ti zaa ku niŋ li baalim baalim. To Naawuni beni. M mali n wɔri zuli gba. Di yi ti niŋ ka a niŋ din ka yɛn ʒina, di yi kpuɣi tiri zuɣusaa, a ni nya ka ninsalinim nyiŋgoya wɔɣi ŋ-ŋɔ ni bɛ nyama. Tɔ! Ti yi niŋ saawara, di yi ku niŋ taali ti ni bo so laɣim yi zaɣ bɔbili ka ti nya din yɛn chaŋ shɛm. Taali ti puhiri sokam. Mukadas n-shɛm biŋŋma mahali ŋɔ maa. Tɔ di zuɣu a gba yi bɔri biŋŋma mahali ŋɔ maa, nyin boli Mukadas Tangalimi ŋɔ zuɣu a be katiŋ ka wula biŋŋmaa maa ni paag a ka a gba yo liɣiri niŋ o mobile money ni. O namba nyɛla 0245 845779, 0245 845779. M puhiri n kamara maa niŋ ŋɔ viɛnyɛla Alaru Jaabiru nti pahi Salifu Abdulmumin Kpakahili Jawuntaŋa ka zaŋ m puhigu zaŋ puhi ti maʒina baŋdiba ŋɔ Francis beni, Abu Sumaila beni, Jali beni, Mr Salam beni, bɛ zaa ŋɔ ti puhiri ba ka labina n-ti puhiri DJ Bat viɛnyɛla n-ti zo baaba ŋuni n-deei ŋuni n-zaŋdi m ba Kumahanim na ti puhiri o pam ka puhiri Kula Kambon Luŋa Amaru. N yuli m-bɔni Alasan Yushaawo Jahanfo zuŋɔ dali ni lahi zaŋ a ka ti nya kali maa ni taɣada maa ti ni yɛn chaŋ ti teei di yɛtɔɣa shɛli yɛla. Naawuni ni ti zahim suma ka paai ti nyɛviya zuŋɔ dali. A mi bɛ ni laɣindi niŋdi shɛli. Alizumma ni ata maa din kuli ʒiɛla farila ka yaa naa ni kurigi nahu n-chaɣi bɛ niŋ bindirigu.